Khulumkha, ani Tripuri Nation channel no nai tongnai joto takhuk bukhukrokno ani khapangni hamjakma yapharwi ang tini haino hai kok kisa sanai. A kok hwnkha khe chini bisingo rape case no twi misunderstanding wng tongmano ang clarification khainai. Thangnai mas August o panchta chini Tiprasa bwrwi rape case khaijakmani. A panchta ni bisingo kaisa hwnkhe wansa bai tei kaibrwi hwnkhe chini borok bai ni khaijakmani. Hwnkhe aboni bagwi ang o case rokno ang tarik kisa sai khna rwnai. Kaisa hwnkhe 6 tarik o Khowai o Rajnagar o wngmani bwrwi nogo thwi tongmani boni para ni borok bai no janala swpaiwi rape khaijakha horo. Tei 18 tarik hwnkhe Bisramganj o chini bwrwi bwsa chini chwla baino rape khaijago, haiphano bo buini borokno dol khlaiwi rape khaikha, abo khe gang rape wngkha. 20 tarik o hwnkhe 7 bosorni chwrai mwkhwtwng kholna thangphuru boni parani chwlarok baino rape khaijakha. Obo hwnkhe news ni kok se ang sai tongo, exact date wngya. Haiphano chwng news mamani no se sao. 25 tarik hwnkhe 13 bochorni bwrwi boni parani borok baino Ambassa o rape khaijakmani. O fifth number hwnkhe Bilonia o chini bwrwi wansa bai rape khaijakmani. Hwnkhe ang mas kaisa ni August ni simi se sai tongkho. Bo bahaino news o je focus wngmani se. News o phaiya to kwbangma tongo. Aboni bagwi ang bwrwi hisabe belai khe dukho nangkha, kha khamkha. Haini bagwi ang ani personal Facebook o ang share khaimani. Hwnkhe ang omo hai khe bwkha dukho nangkha, buini borok bai to chwng khaijagano. Hwnkhe sakni borok bai bo khaijak khe belai kheno dukho nangmani kok, lab lachi swngsa, bo uanama swngsa. Kaisa example rwnai, tabuk chwng school rogo pore khe chini best friend tei enemy rok hinwi tongo. School o hamjakukmani tei hamjakya, chajakya rok khe tongo. Hwnkhe je enemy ba sotru nono hamya khai khe de jole kungnai, nini best friend kha bai khuk bai nwng bwkha rogwi hamjakmani a borok nono hamya khai khe de jole kungnai. Khe nichoi je nini khani borok nono hamya khaila khe nwng bwkhao agat nangnai. Thik omo haino chwng bahaino bui bai wansa bai khaijak khe to dukho nangano, lachigano, kirigano, haiphano chini sakni borok, sakni thwi, sakni nukhungni borok bai khlaijak khe, rape khaijak khe chwng teibo dukho bo nango, agat bo nango, tei insecure feeling khaio. Abono ang mane emphasize khai samani, bujokno naimani, phiyaba borok rok buchiliya. Ang oroni o chini Tiprasa chwlarok hwnwi twi je bwkha dujakmani, abono clarification khainani thangwi tongo. Chini Tiprasa chwlarok hwnmano twiwi ang kisa clarification khainani muchungo. O rok no twi, rok khe plural no twi, bwrwibo bebohar ma khaiyo, bwrwibo bwrwi, mane swina thangphuru khe bwrwino bo rok hinma swima rokno ang kisa clarify khainai. Oro The Conservative Tripura hwnwi tongo. ST bwrwi rok tangwi bukung kolok bai kaijak tei bukung kolok rok tangwi ST bwrwi rok bai kaijak. Oro ang sana thangmani khe ST bwrwi rok hinwi hwno. Oro bobo bwrwi rok hinwi ma swi. Oro khe bo khe ST bwrwi rok. ST bwrwi rok mane joto khopjak kha. Tiprasa yasa se khopjak bai kha. All India ni se khopjakma kwlai kha. Ang oroni buchio joto bwrwi rok to bukung kolok bai kaijakya ble. Hwnkhe bo bahaino joto bwrwi no no khopya, ang bo sai mano. Haiphano bo rok hinwi swi, tamni khe khoroksani besi wng tongo, plural ma swi. Hwnkhe chwng chini Kokborok bai rok ma swi. Omo khe recently 17 tarik ni case, abo hwnkhe Champanagar digi Biswakarma o chwlarok bwrwino rape khainani attempt khaimani. Bo Tipraland is for Survival and Identity hinwi page kaisa tongo. Bo tamo swikha, Tiprasa chwlarok bo uanama swngsa tangwi aswk romphre laibaikha, lachiliya da hinwi. Hwnkhe bo bo haino Tiprasa chwlarok hinwi bebohar ma khai. Tamokhe aroni o khoroksani sai besi kwtham wng tongo. Khe bono Tiprasa chwlarok hinwi ma swi. Hwnkhe orono ang uansugo nirok poriskar wng khna hinwi rokno chwng tamni bebohar khai, khoroksani besi hwnkhe chwng rok bebohar khai. Hwnkhe o Tiprasa chwlarokni swkang joto bebohar khaise jotono bujokma kwlai. Teisa ang sirona muchungo borok rokno rok thepamani bwrwi rok, chwla rok hwnwi tam wngwi chwng thepa lai tong, ba thepanai rok tani thepai tong. Video World, oro kaisa Video World hwnwi page tongo. Bwrwi masa drugs chawi manjakmani, o page hwnkhe Video World. Bo tamo swikha, Tiprajwk rokni tongmung le tai hamliya. Ebo bo haino Tiprajwk rok hwnwi use ma khai. Tiprajwk rok, oro le khoroksa khosi. Bo rok bebohar khai. Tiprajwk rok hwnwi. Hwnkhe chwng omo hai khwna phano chwng nungya ba, chwng drugs chaya ba, chwng bwkha kuno nangjaya. Bono no hwn hwnwi chwng poito khlai. Tei kaisa hwnkhe oroni o chwng nugo Twijlang TV. Twijlang TV o bo tamo swikha bo Tiprajwk rok bobo hai tongmung sitra tongmung naibaidi. O Twijlang TV YouTube account bahaino Tiprajwk rok hwnwi use khai phano bo joto Tiprajwk rokno bujokmani khlaiya. Je wng tongnaino si bo bujogo. Haini bang chwng bwkha twiya. Oro haino hai Da Bugya hinwi tongo, YouTube channel ni Da Bugya. Bo bo tamo sakha, Tiprajwk rok ni tongmung le tei hamliya hinwi sao. Oro bo Tiprajwk rok hinwi bo bebohar khai. Hwnkhe chwng nugo jepho rok hinwi sao jotono homa kwlaiya. Tei si chini Kokborok hwnkhe obo hai tongo je nirok o buai rokno hwnkhe nirok abo hai rok khe sao. Buaijwk rokno khe nirok hinwi chwng bebohar khai, nirok rok no besi bebohar khai. Oro hwnkhe The Tripura Boys, The Tripura Boys ni tongo. Bo bo tamo sakha, chini Tiprajwk bwrwi rok tamo wngbaikha hinwi. Hwnkhe oro bo bo haino Tiprajwk bwrwi rok hinwi no use khai. Hwnkhe tabuk oro chwng borok Tiprajwk rok hinwi rok hinwi use khai hwnkhe chwng tamo chole na ba? Chwng wngya hwnkhe borok je wngnaino no bujogo. Khe obo hai khe chwng bujina nang. Tei kaisa chwng YouTube channel o nugo Kokborok Fake Revenge hinwi. Borok tamo swi Tripura ni bwrwi rok, khang bwrwi rok, Tiprajwk bwrwi rok naibai gadi hinwi. Bo Tiprajwk rok hwnphano bo particular borokno bujok khna, chwng bwrwi rok jotono abono khwnagwi, abono nugwi dukho nangya. Tamokhe chwng ba bwrwi hai wngya. Oro tei kaisa chwng nugo YouTube channel TTH Production o. Chini dophani bwrwi rok ni tongmung naibai, naibai joto baira tongnai rok. Chini dopha ni bwrwi rok ni tongmung. Chini dopha bwrwi rok ni tongmung baire tongnai ni bwrwi rok no bo sama klai khna. Hinkhe bwrwi rok hi bo bo use khaiye. Je particular o bwrwi no bujok tongo. Chwng aro thangwi sakni kandeo gosegwi jolaiya. Tamkhe chwng a bwrwi hai wngya ni bagwi chwng jolaiya. Oro nio khe khoroksa borokni comment o tamo swikha, "Bukung bara Tiprasa bwrwi rok chini ha tai chini Tiprasa chwla rokno opoman khlai sukha." Oro bo, bo Tiprajwk bwrwi rok hinwi use khai, Tiprajwk bwrwi rok hinwi use khai. Khe joto Tiprajwk de chwla rokno opoman rwi tong. Hwnkhe hai phano chwng bujio, bo o particular borok je bo nukmani a bwrwino twi bo sakhna. Ani bagwi tabuk swk jora chwng bwrwi jotono hwn hwnwi chwng bachaya kho, joliya kho. Tei jobo joliya, tamni bono chwng saimano o rok ni use khaimani a particular borokno no bujogo. Tei kaisa chwng nukha oro comment khaimani, "Hai phano tabukni bwrwi rok belai waijabaikha," hinwi. Bo tabukni bwrwi rok hinwi sao, tabukni bwrwi rok mane je tongnai rok joto de wngbaila. Hwnkhe bo, obono bo chwng buchi nanai je bwrwino bo nugo, aboni kok sai tongo hinwi. Hwnkhe haini bagwi chwng joto bwrwi rok omono nugwi joliya, bwkha bo twiya. Haikhe omo haikhe chwng teisa broad mind mangnai, tei chini buchima rokno bo haino tei kisa understanding power rokno chwng increase ma khainai. Chwng haino bui sama bai bo khwnagwi jolena kwrwi, sak sakni mokol bai baithang bai porigwi buchigwi sinani nango. Hwnkhe je kokno a particular jora, particular borok tei jaga buchigwi chwng kok ma sago. Hwnkhe abono chwng buchi hona nangnai. Ya aphuruni situation alada, aphuruni nokbar no alada. Hingke aphuruni nokbar kok sama bai tabuk mili rok khe chaya o sok phainai, jole laimango sok phainai. Obo haino wng tongo chini social media o je ano twi jolenai rok, obo haino wng tongo. 2018 o kok Tripura o samani bai 2020 ni kok bai miliya hinwi jolejak laimani. Abo bo thik khe naiyani bagwi, pura naiyani bagwi borok buchiyani jole. Ani video clip no je ani sotru nirokno jole ronani, norokno thamchi ka ronani bagwi phunukmani. Abo bophoroni biyangni nakha nirok sai de manba. A video no nirok khwnai naikhe nirok buchinai. Haiphano ang sanai, o video hwnkha khe 9 mas swkang Ananto Debbarma ni case no twi samani. Hingke a jorago 70,000 besi si views mai tong. Hingke a jora khe tamo wngwi joliya, comments hamya khaiya. Chwng orono sai mano, o borok ani je sotru, abo no clip khaiwi 17 minutes ni 30 second clip khaiwi nirokno phunuk phunugwi jole ronani si. Boni purpose chwngbo buchina nango. Chwng aswk buka khe tongwi chaya. Bo ano jolemani tongo, o mwnwiso ano target khai tongo, ano chajaya, hingsa phang khna, je phang tong khna. Ge bo bono khai bo borok borokno phunugwi social media bisingtwi ano naisrwnani boni uddesho. Video khaiphro 70,000 ni besi views tongo. Ge tabok khe 85,000 views wngkha. Ge tam comment hamya saya, ano sanai kwrwi. Ge tani bole ano aswk target khaiwi 30 second video bo clip khaiwi buino buino phunugwi jolerwi ma tongkha. Boni nichoino hamya motive tongo, hamya uddesho tongo. Obo hai motive hamya rokni samung rokno chwng jotono sotorko tongna nangnai, nirokni jotoni thani bo omo hai kwlai mano, omo hai soitanni samung rokno chwng sotorko khe tongnani, swrwngnani nang tongo. Je borok ano naislenai rok tei naislero muchungnai rok, o 2020 January ni je video ni clip 9 mas swkangni 17 minutes ni video no borok 30 second borok phunukha je abo ni swkang nirok nukhe tamni bagwi ang sai tong abo buchinai. Hingke haini bagwi nirok full video abono naikhe sai manai je ani purpose tamo tong, bo situation no sa tamni bagwi sajak kha. A clips ni swkang tongo je aphro chini borok rok baksa comment khaiyo je wansa bai thuyagwi chini borok bai thukha, tobpha chakha hinwi comment khaiyo. O comment rokno khwnagwi ba naiwi nugwi si ang dukho nangwi jolegwi ba bwkhao agat nangwi o kok rokno o parts o ma sakhlai, o video ni parts o ma sakhlai. 30 second je toi phaimani abo khe out of context, tabuk cholai tongmani out of context. Ge ani bagwi je full video nai rok hwnkhe kisisa 30 second naimano no khwnagwi jolejak kha. Hwnkhe oro kaisa ang out of context je chwng nukmani story hai rokno ang kisa sana muchungo. Mokol kana rok mayungno thangwi nailaimani. Kwbangma borok mayungno baksa bai yathai rokha, baksa bai khunju rokha, abo hai khe thangwi tamo borok comment khai sai de ma. Je khunju ronai bo khe tamo sakha, omo bailing si ble. Je kana yathaio romwi bo hwnkhe omo ba buphang bokocho si ble hinwi sao. Tei khoroksa boni khitong ronai omo ba chibuk si ble hinwi sao. Khe omo haino wngnai, jodi full context, full video naiya hinkhe kisa parts of je video no naikha khe bono chwng hamya khe khwnala ha, hingke jole lainai. Omo khe The Conservative Tripura. Oro bo hai khe nukha, omorokno ang pori, agini simi pori. Omono ang kisa pori khwnarwsinai. Kwbangma Tiprasa hwno Tiprajwk rok tangwi wansa rok bai kaijak hwnwi. Oro bo naidi, oro nio tamo sakha, kwbangma Tiprasa hwno Tiprajwk rok hinwi sa. Tiprajwk rok, joto Tiprajwk rokno bo bujokya, ang saiman. Je kaijaknai no simi si bujogo. Haiphano khoroknwi khoroktham, khoroksani besi wng tongkha. Haini bang bo Tiprajwk rok hinwi sao. Khe tangwi Tiprajwk rok sakni borokno hamjakya wng hwnwi khwnadi, tangwi Tiprajwk rok Tiprasa chwla rokno chajakya. Bo oro swi tongmani chwng porinai kisa. Puila hinkhe maximum Tiprasa chwla rokni pora kwrwi. Sal phaikhe gurio buma buphani rang spend khaio, tas thwnglaio, biri cigarette nunglaio, chuak nunglaio, pora khe pogwi se thang paio. Tei kaisa hinkhe Tiprasa chwlarok wansa bai se Tiprasa, Tiprajwkno hamjak rwna naio. Naidi, bwrwirok jephru bo sakni future naio. Naio borok bahai khe borokni bwsano naikol mano, bahai khe bono protect khai mano, bahai khe nukhungno chalok mano hwnwi. Tiprajwk rokno khasiya ta hwndi. Khasiya hwnkhe Tipra chwlarok se hinwi sao oro. Naidi, khasiya bwrwirokno khe Tiprajwkrokno khasiya ta hwndi. Khasiya hwnkhe Tipra chwlarok se hwnwi. Oro bo bahaino plural bebohar khai. Hinkhe teibo porinai ang, tabok bo swi hai khe walainai rok, musuk rok. Norok tangwi bwrwirokno mang dus ri. Rignai risa simi kana nangnai. Wansarok bai ta himdi. Amtwi se khaina nangnai. Atwi se khaina nangya wngnai. Wansugwi naidi, Tiprajwk rokni se bisi degree pora mannai tongo. Tiprajwk rok se chwlani slai kaham khe wansukna rwngo. Omo khe The Conservative Tripura. Ge boni boyano chwng srai srai khe nukha je Tiprajwk rokno kaham hwnmani, Tiprasa chwla rokno hamya hwnmani. Tei kisa paithak porisinai. Ang kwbangma Tiprajwk rok bai kok sagwi naikha, borokno swngkha, "Norok tangwi wansa chwla bai tongna muchukjak?" hwnwi. Borok tamo sa norok sai de man? Tipra chwlarok wngya, pot khaya borok, pora kwrwi, khasiya, chwng borokno mokol pengya hwnwi sao. Hwnkhe omo khe boni kok, hwnkhe ang bo haino aswk ang le doro khe se saya. Hwnkhe omo ba belai se kora wngkha, belai doro wngkha, ani sai bai se doro wngkha. Omo rokno ang poriwi aige, omo rokno poriwi no ang inspired wngwi, hwnkhe ang bo kisa misa obo hai kheno swijak kha Facebook o. Sao ani family ba ani bongso o, ani gusti o masa phano khangrai bai kaijaknai kwrwi, ani bwsajwk rok bo aswk oro pori, borok kuno khangrai ni dol kwrwi, borok ni masa pha kwrwi, khangrai kok bo maya gwja. Even ang wansa bwlwngo headmistress wngo, waisa phano ang borokno kirigwi sari rok kai thaya, ang rignai risa no twi thang, ang je nukmani ang saichung se rignai kangwi risa twi office adalot thango, meeting rok thango. Obono nirok nai naidi, proman nai naidi, sabo jati no hajak, sabo nijeni culture no twinai, abo nirok nai naidi, jachai khai naidi. Tei kaisa kok ang oro share khaina muchugo, chwng headmaster, headmistress rok every second Saturday chini district office Agartala o meeting wngo, monthly meeting wngo. Aro ang jephru phano rignai risa kangwi thango. Hwnkhe khoroksa headmaster chini Tiprasa, bo ano bachwi ringo, bo comment khaio, "Bachwi, nono nukhe kaisa se ang kha khom khom ma tongo, bwkhao khakchango." Hwnkhe ang ma swngkha, "Tam wngwi?" Bo sao, "Nwng kaisa se jephru phano risa rignai kangwi tongo, nono kangwi tongma nugo," hwnwi. Hwnkhe ang bono ma sakha, "Hambai nono bo, nwng hai giyan gwnang, uansukna gwnang chwlarok omo hai kheno comment khaiwi tongo. Haini bagwi ang nono belai khe hambai, je omo hai khe comment khainai rok bo ang hambai rogwi ma tongo." Hwnkhe haini bagwi ang oro sana muchugo, ang Facebook rogo nugo culture no hajaya rok hwnwi koktang rok swi tongmani ani proti. Hwnkhe aboni bagwino borok siya wngna, sijaya na, nirokno ang omono siro muchugo ba share khaina muchugo je bwswk ang daily school o thangwi bo, office o thangwi bo, meeting o thangwi bo ang rignai risa kangwi tongmani. Hwnkhe omo hai khe bo comment ma mano jara uansukna kwrwng rok. Tei kaisa ang sana muchugo, ani bwsajwk rok Holy Cross porwi tongphro, boni dol halam khoroksa phai bo comment romani, ang aphuru rignai tak tongo. Bo sao, "Aunty, ang aswk Agartala guribani, beraimani, kebono Agartala risa rignai takma nukya, nono kaisa se takma nugo," hwnwi. Hwnkhe obono ang tororo wngo, khatungo je masa musu phano omo hai khe sigwi comment rwna kwrwng rokno. Khoroksa borok khe ano rignai kana rwngya hinwi se koktang rok swiwi tongo. Khe ang bono nugwi belai khe mwnwina muchukha. Khe haini bagwi Nirok bo ani birude ba ani chaya hwnwi post khaina swkang kaham khe ano sina nango, jachai khaina nango. Hai khe se swi di. Ang oro kisa mwnwi se muchuk sio, chwrairok media o, social media o ano twi meme tei troll rok khaimani, kok sitra rok swimani. Ang mungsa wngjakya, hai phano belai over wngwi lai thang khe khe chaya. Ano khai phano buino ta khai di. For example, ang chajak sokya hwnkhe chini nukhungni borokno include khaimani, even ani ama kwthwino bahaino ekregwi tisalaimani. Teibo troll meme rok comedy hwnkhe chwng mungsa wngjaya. Bo sexual side digi rok thangkha khe belai khe naithokya. Hwnkhe ang taini maini borok kunu biya. Chini bobisot, chini society rokno uansugwi uanagwi ani personal account ni friend rok bai ang share khaimani se. Bono twino baksa belai kheno chaos khaikha, gondogol srishti, kok kwbangma salaikha tei meme troll rokbo khlailaikha. Hinkhe tabuk ang aswkno koiyo, khaikha khaikha, obo hai aswk extreme o thangkhe chaya, ulo phano buino hai khe ta khaidi, sexual no twiwi tei buma bupha rokno twi, nukhungni borok rokno twi, je particular borokno kaisa khaikhe chanai. Ang kok sana swkang jotono kaisa kok ang sirona muchugo, jephru phano ang rok, mane borok, chwla rok, bwrwi rok hwnwi tabuk kok sajak twi wngkha khe, je particular borokno se bujogo, other than a borokno, mane juda no bujokya. Ye jodi no ang jotono bujoknani khe ang word joto chwla rok, bebak Tiprasa chwla rok, joto Tiprasa chwla rok hwnwi bebohar khainai. Ye ang oronio chini bisingo misunderstanding wngjakmani khe omono ani comment ba post khaima jaga omo hai kheno chini Tiprasa chwla rok hi hwnthanio borok rok bono misunderstanding wngbaikha. Ang Tiprasa chwla rokni swkang bebak use khaiya, joto bo use khaiya. Aro je particular borok rok je rape khai tongnai, a jorao, a situation o kok samani se. Hinkhe abono kebo bwkha twithai kwlai ya. Ang uansugo je borok buchinai, borok bwkha bo twiya, je borok culprit ya, rapist ya, borok abono bwkha bo twiya. Hinkhe ang saimaya tamno twi aswk bwkha nangjakha Tiprasa chwla rok o thaisa hwnma bai bwkha twinai kwbangma wngwi se omo hai kok banglai phaio. Kaisa ang nukmani, "Rapist is nothing, Kokborok grammar is everything," hwnma hin khwnakha. Hai wng tongkha o khepe. Aswk rape case ni phaima se, rape ni victim rokni kok rok le se sajak liya. Hinkhe o Kokborok ni je kisisa grammar, Tiprasa chwla rok hwnwi hwnmano se kok banglai tongo. Khe tabuk chwng grammar bujina hwnkhe, ta Tiprasa chwla rok hinkhe plural. Hinkhe oro to five ta case wng tongkha. August maso five ta case wng tongkha. Five ta ni bisingo charta ni chini Tiprasa chwla bai rape khaijak. Hinkhe aro ni rok ma sokphai sinai. Khe tabuk khoroksa khe to Tiprasa chwla sinai. Khe khoroksa ni besi wng thang paila haini bagwi Tiprasa chwla rok hwnjak. Khe jodi ang jotono bujoknani khe joto Tiprasa chwla rok ba bebak Tiprasa chwla rok hwnjak kha. Ang use khaiya, joto bai bebak no use khaiya. Chwng bwrwi rok hwnkhe sochorachor se jephru pha se hwnjagwi tong. Tiprajwk bwrwi rok, Tiprasa bwrwi rok, ST bwrwi rok hwnwi, abo hai mane samung haya sitra tangphro, omo hai khe word use khaijak, jotono khai. Haiphano chwng bwkha twiya hai kheno tongo. Tamkhe chwng sai mano, a borok a particular bwrwino hwnwi tongo hwnwi. Khe chwng bwkha twiya, tamkhe chwng abo hai samung khaiya, a jaga involve kwrwi. Khe o swinai bo, a sanai bo borok abono bujogo hwnwi ang uansugo. Tei kaisa ang sana muchungo, jephru ang dophani bagwi ba kok kaham rok sakhe, for example, chwng rignai kalainai, ma kanai rok hwnwi saphuru khe, ani sakni bagwi bo ang include khai sago, nukhungni bagwi bo sago. Hinkhe aroni o ang nugo baksa obo hai khe ang sabai khe comment khai, boni nukhung thik wngya kho, bo si kanya, nije si kanya rok hwnwi nugo. Khe aboni bagwi ani bagwi bo sago, nukhungni bagwi bo sago, jotoni bagwi sago. Khe obono kaisa ang clarify khaina muchungo jotono no. Hinkhe chwng kaham wngna se nailaima ba, chwng jotono perfect wngya, chwng, angbo aro included no. Obo hai khe ang samani praino nugo, haini ba ang omono mention ma khai. Tei kaisa ang sana muchungmani hwnkhe hai, ani sakao ba ani family o omo hai attack wng tongmani, chwng Christian borok rok obo hai khe poito khlaio. Koyek mas ta June, July phang thwng, o mas rok chini family kaham khe run wng tongmani, naithothok wng tongmani, photo rok post khai khe jotono naithokjago tei praise the Lord hwno, Kaitor lobjak thung hwno. Khe aboni bagwi chini Christian rok omo hai believe khai, omo hai kaham nukhung wng tongphuru khe Soitan nukhungo hago. Khe a Soitan biyang biyang khe buini bisingtwi samung khlai hwnwi poito khai ang. Khe haini bagwino ang obo just chini nukhungo kaisa temptation sokphaima hai ma tongo. Ani Facebook je comment khaima rokno twi je alochona khaimani ba somalochona, criticize khlailaimani, abono twi ang kisa discussion khainai. Ang je nukmani chini dophao bo chwrairok tabuk social media rogo no obo hai khe nukjakkha je William Shakespeare ni Julius Caesar o puila line o chwng ma pori, public rok buchiyagwi ni haini yang waisa dol dol, yang waisa dol dol wngmani. Ai kaisa ang ma porimani muitu mano. Hinkhe chini bisingo bo haino buchi sokya rok khlaino je dol kwplai kukdi haino thanglaima nugo dol dol khlai. Chini society o chwng bwrwi rok belai khe suppress, depress, kiri koro khe ma tongo. Chwng ST hisabe buini borok bai to, wansa rok bai to chikon khe nukjago, hanang penang khaijago, saknaiya khaijago. Ye society o bo bwrwi hinwi khaijago, nukhungo bo bwrwi hinwi khaijago. Ye chwng bwswk kochorwi ma tongo. Hinkhe je borok kisa kok sakukmanai, sikuknai, ba fight for right, kwbwino twi fight khaimanai, onnaino nai tongmaya, borokno khe swkal hinwi hwnjago, tei besi per per wngo, siphlai tei khechri rok hinwi brand khaijak. Obo hai kheno tini angbo feeling khai tongo, mane experience wngwi tongo. Chini Anurupa Mukherjee hinwi chwng sai mano, Amani Khuri rok, aige bwrwi rokni bagwi hostel khaimani, bo social worker tongmani chini Tripura. Bo kaham hwnjakya, aswk kaham khaibo kaham hwnjakya, para rok thangkhe tok khiti o khiti phailangkha hwnjak bo. Kaisa para o nukha, bwrwi khub active, bo onnai rok nai tongmaya, kok sago, bono hinkhe swkal hinwi bwtharwi pailailaha. Ye obo hai kheno chwng film rogo nugo, Mathia o nukha je bwrwi kok sakukmanai, sakni right o tongmanai ba stand khe tongmanai, kwrak khe tongmanai, hinkhe bono swkal hinwi brand khaiwi obo hai khe kosto rwmani chwng film rogo bo nukha. Baksa borok ano haya sana bagwi Facebook o video phunukmani tongo je borok sak sakno kaham gosemani, sak sakno dophani samung khlaimani borok jahir khaina naio. Haini bagwi ang haino tabuk kisa masa sinai, jai khe khwnadi, kisa lob loknai. Ani baba wngkhe Akshay Kumar Jamatia, bo khoroksa jomidar tongmani, boni bumung si jothesto tak phano, boni Akshay Kumar Jamatia hwnkhe si tak phano jotono sini kho, borom rw kho. Tabuk nirok sai manai, Uncle NC, Uncle Bijoy Rangkhol songrokno swngwi naidi, tak nirokni sir Member Kumar songno swng naidi. Baba hwnkhe Akshay Kumar Jamatia, bo dophani samung khlainai khoroksa, ha dophani bagwi kheto kwmanai, sakno yapharnai. Bo hwnkha khe TUJS ni Tripura Upojati Jubo Somiti ni pioneer rokni bisingo khoroksa. Hinkhe boni bumung khna khe no jothesto ba kafi. Haini bagwi 2000 o boni bwsala kusu babani bumung bai si bo ADC o bachani ticket man. Hinkhe jotoni slai kusu kuk, boyos kom kuk khe montri chanai bo no khoroksa boni bwsala. Hinkhe obo bo chini nukhungo record tongo. Hinkhe nirok joto sakni nukhungni kok sago jati dopha no yapharo hinwi. Khe chini babani dan bo tongo school, tabuk high school tongo, bo bo baba dan romani. Nirok tabuk dwkjak phano khwnadi, kisa le dwknai, tamkhe nirok si sai khwna rw ha je nirok dophani bagwi bwswk khlaikha, bwswk dan rwkha hinwi sama bagwi ang bo tabuk sai khwna rwnai. Abo hai khe TUJS puila cheinai rok wngkha Babu song tei ani baba Akshay Kumar Jamatia, Uncle Samacharan, Kaka Nogen tei Uncle Bijoy Rangkhol tei bo Uncle Drau Kumar Reang. Aborok khe swngcharno yakai thangbaikha. borok belai kheno kwthalai samung tango. Tabukni hai rang puisa bo kwrwi, jephru phano khetoni mai bai se chole. Hinkhe haini bagwi waisa wuisu dophani samung khlainai khe kheto ma phalo, maichwla mai gulani mairok ma phalo. Hinkhe haikhe wngte wngte chini 1973 o hinkhe khetono twiwi, jagano twiwi wansa bai fight khailaiwi, obo hai khe chini Bir Bikrom Jamatia thwi thangkha. Khe bono thwimani karwi chwng khe blen borok bo thwikha, kheto bo kwmakha, to phano case kwlaiwi ani baba bono twino jail-o wainwi ma hakha, jail-o ma thangkha, jail-o kwdwk khe ma tongwikha. Hinkhe chini kheto bo haino jari, 144 jari kwlaiwi, 3 years, 3 bochor chwng kheto ma khaliya, chini kheto belai khe bolong wngwi tongbaikha. Hinkhe a jorano ang haino chwng kheto ma khaya phano chwng porenani bagwi ba porena to nango, haino bo 1974 o Tulsibati o school o borti wng phaikha. Hinkhe chini kheto se ma khaya hinkhe ba nichoi joto saimano chwng obhab wngnai, rang puisa kwrwi wngnai, aphuru to chakri rok bo kwrwi, khetono se depend khai tong, maichwlano se depend khai tong. Chwng mai ma chaya wngkha, thaipung rok ruk ma chakha, miya rok ruk ma chakha, dopha, jati dophani bagwi chwng omo hai khaikha. Hinkhe tei school o Tulsibati phaiphuru bo haino chini kuno rang puisa kwrwi, chwng juta kwrwi khe pis kutungma o chwng hingwi school ma thang. Ayang Obhoinogorni Tulsibati chwng juta kwrwi kheno pis kutungma kutungma o yathai bai hingwi kwrwi khe ma thang. Tei kanchwlwi rok bo chini kwrwi, school ni kanchwlwi bai no joto jaga thangnani, town o thangnani, nogo thangnani, obo hai khe chwng phai ma phaikha, aswk khe kosto khlai ma phaikha. Hinkhe oro sa muchungo nirokno chwng khe anondo khe tongo, gorib nukya, siya, omtwi maya sara hwnwi. Ang nije bugi phaijak, chwng juta o kwrwi khlai school Tulsibati ni Obhoinogoro hingwi porekha. Kanchwlwi bai haino uniform, school dress simi no, bo bai town thang, bo bai para thang, bebak no khai. Hinkhe teibo Tulsibati school o tongphuru 1977 no Ain Omaino Andolon hwnwi wngo. Ain Omaino Andolon phuru Children Park o ang hostel o tongo. Tulsibati o superintendent bai rohojakya. Haiphano ang jor khlai rignai bo chwng aphuru ma kangya. Rignai kangkhe punishment rojago. Haiphano ang rignai kangwi Tulsibati hostel ongkhagwi Ain Omaino Andolon o chwng join khaipi. Hinkhe aphuru rogo bwswk tear gas rok rojakha, chwng ma khalaikha, ma kalaikha, kwsa kithi wnglaikha. Hinkhe hostel thangwi punishment makha. Abo hai rok khlai chwng bo haino jati dophani khai phaijak. Ta TSF rok bo haino. Tabuk wngkha nirok, tabukni chwrai rok ba tabuk je andolon khai tongnai khe belai khe aram. Joto chakri bo kwbangma kwbangma chakri rok tongo, donation rok bo mano, tei phone rok bo tongo, gari gura, bike tongo, thangnai khe phone bai sakhe chwng. Chini jora hwnkhe chwng TSF khai tongphuru hwnkhe phone bo kwrwi, gari bo kwrwi, gura bo kwrwi, lama bo haino chaya para o chwng bwswk lama lama hingwi chwng aphuru khe rang bo maya, donation kholna hai khe mairung rojago, maichwlang rojago, maichwlang hwlwima hwlwima rujugwi phalaio, mairung bo haino para para thunglaio, hinkhe twi kotorma kotorma twi watwi rok hinkhe twi riyogwi se chwng ma thungo. Omo hai khe chwngbo jati dophani khai phai. Ang muito mano Twisindrai o 1975 rok wngkhana, after o TSF ni je annual meeting phuru bwswk chwng mairung khol laikha, mairung bai se chini aphuru income, kebo aphuru chakri kwrwi kho, mairung kholwi rujugwi bosta bosta rujugwi chwng thungwi obo hai khe program rok khailai. Boni pore khe chwng kheto to ma khaiya nirok ang sai paikha, Bir Bikram Jamatia thwimani dara twi chini kheto rok, chini kheto aphuru chwng drum kaisa twtwi tongo, drum kaisa twtwi no chwng ma khaiya. Hinkhe aboni bagwi chwng rang puisa economical condition belai khe hamyani bagwi baba no treatment kaham khe khaimayani bo 1979 no thwi thangkha. Baba thwibai khe bwswk chwng kosto makha, chwng ang to sakha je Bir Bikram ni karone chini jaga ma khailiya, 144 jari kwlai. Khe aboni bagwi chini economical condition belai khe weak wngwi baba no treatment kaham khaimayani bo thwi thangkha 1979 o. Hinkhe aboni pore khe chwng aste jona boni bwsa tongmani chwng bwswk dukho kosto khe laikha dophani bagwi. Chwng omo hai dophani samung khaiya khe baba bo thwiya wngkhamu, chwngbo tini omo hai khe hojagwi tongya wngkhamu bui bai. Teibo kaham position o tongkhamu. Tei baba thwimani pore khe 1980, 80 o khe jotono saimano danga kotorma wngkha Tripura o, jati danga wansa toksa bai. Hinkhe chwng nok rok bo khabaikha, para rok bo ma sebaikha. A jora o ani bhumika, ang bo jati dophani bagwi hajaknai ba, belai khe ani bhumika ang kaham khaikha. Aphuru 1979 o ang matric pass wngjak. Chini chwla rok joto romjaknani, mane romjaknani bagwi warrant wngbaikha, case wngbaikha, hinkhe police rok phaikha khe chini chwla rokno chwng rokha khai rwo. Chwng police rok, army rok phaikhe bwskang bwskang, dugra rok phaikhe ang bwskang bwskang khe bwrwi rokno twiwi thang dugra rok bai kok sagwi, boni pore hinkhe aswk sani chini chwla rokno kharwi rwi rwo. Abo hai rok chwng bhumika ma nakha. Omo hai khe wansa Tiprasa danga wngphro ani dada bo haino tongwi manliya, arrest khaijaknani hinwi nogo tongwi manliya. Teibo jati dophano hamjakma bagwi TNVO bobo join khaikha. Bo hinkhe tak chini sir Bijoy Rangkhol ni under o tak nirok nuknai Tipra Motha o, Ananto Debbarma borok baksa khe thangjak, borok baksa khlaijak, jati dophani bagwi bobo underground thangjak, hinkhe jail o bo chojak. Omo wngkha chini nukhungni history je jati ha dophano hamjagwi chwng sacrifice khaimani. Abo sacrifice obo hai khe khaiwino chini guardian rok kwrwi kha, chini economic obostha belai khe hamya. Hinkhe aboni bagwi chwng sajaknai kwbangma tongo, teibo omorok to kisa khosi kwbangma sana tongo chini jati dophano hamjagwi chwng bwswk dukho kosto mankha. Hinkhe danga wngmani pore hinkhe chwng kebo Teliamura rok ma thangliya, bazar rok ma thangliya khe ang army rok bai jogajog khe borokno mui khwthwng rok rw phai je nangmani bazar ni army rok ni sohojogita bai khai. Abo hai rok khe kwbangma bhumika naima phaikha, machaya manuya khe chwrai rok watwi bai akong bai kwbangma kosto khlai. Hinkhe chwrai rokni chumjaknai kwrwi rokno hinkhe ang tailoring swrwngkha, tailoring khai borokni kwchwi mwchwi rokno suwi rwi rwbaikha. Nirokni comment rogo jephru phano ano Tiprasano hajakya, wansano hajago, obo hai mano comment ang nukha. Ang jodi no Tiprasano hajakya hinkhe aswk Shillong o 10 bochor tongmani ang kwchagwi thangkhamu. Hinkhe haini bagwi tei kaisa proman ang chini Tiprasano hamjakmani proman ang rwi mano. Ang Jamatia Debbarma bai kaijakha. Koi 1989 o, 1989 o ang kaijago je a jorao ang nukha Debbarma Jamatia hin belai khe khaklai tongo. Mane kwthalaiya khe nuk tongo ang je ang ani area o ta buini area o ang saimaya je ang area o tongo, Debbarma Jamatia aswk kwthalaiya, close wngya. Hinkhe Nogati rok se haroya khe nuk tongo. Khe ang uansuk naikhe ang to Tulsipoti rok porijak, akonjak bo. Buini jati le, wansa le Das Chakraborty rok hai kailai tong. Ye Bangla khe Bangali. Omo tei title no borok uansukya. Mane katelaiya. Hinkhe ang uansukha chwngbo kaijakma bisingtwi, omo hai intermarriage ni bisingtwi chwngbo kwthalai tongmano hinwi ang uansugwi Jamatia bai kaijakya, Debbarma kaijak. Ang kaijakma rokbo obo hai khe uansugwi kaijago. A jorao chini ayangni, ani area ni Jamatia bai ang belai khe chajakliya, hwnjakha je lekha kwrwngni buini jati bai thango, abo hai rokbo hwnjakha. Ani je system, ani ideology kahamni bagwi no kwbangma follow ma khai, ta khe chini para joto Debbarma Jamatia mili kaijaknai mangsi wngkha. Hinkhe abo hai rok hwnjak khe Tiprasano hajakya, wansano hajak rok wngkha khe ani bwkhao belai khe agat nango. Nirok bo haino wngnaino, jodi ani hai bwkha sar sar kwbwi kwthar khe tongma jaga omo hai brand khaijak hai khe bwkha dukhu nangnai. Tak boni pore to chwng po porekha, kabo kaijakha. Khe kaijakmani ulo bo haino ang tongwi maya. Borok Women's Forum hinwi aro ang involve wngkha, aroni secretary, president wngkha. Hinkhe Borok Women's Forum hinkhe Borok People Human Rights ni kaisa wings, bwrwirokni wings. Aphuru chwng kaham khlaino fact finding rok khaikha, rape case rokni, violence against indigenous people rokni bagwi chwng kwbangma fact finding khaikha, spot visit khaikha. Hinkhe a jorao ang kaisa muito ma khainai, aro organization khaiphuru ang saimakha je Hebol hinkhe, Hebol Abel Koloi hinkhe bo belaino bwrwirokno twidulna rwngo, khe baksa hinkhe jai khaiya rok khe haino thangma rok nugo ta. Omono kaham, omo hai rokno chwng bwrwi rokbo chwlani thani expect khai ta, bwrwino twidulnani, naikani khainani ta. Khe tabuk aphuru chwng fact finding khaimano ang kisa sana muchungo, obo wngkha aphuru chwng boi khaimani je bwrwi rok rape khaijakmani tei chini indigenous people rok je torture khaijakmani, violence khaijakmani, hinkhe aphuru to chwng sai mano, chini Tripura o AFSPA cholegwi tongo. Chwng bwswk sabdanwi khai ma tong, bwswk kiri twtwi, koro twtwi khai ma tong. Hinkhe a jorao no rape kwbangma wngo, police bai, army bai chini bwrwi rok rape khaijakmani. Hinkhe tabuk hinkhe chwng police bai, army bai khe se khaijakliya, sakni borok bai se khaijak tong. Abono ang bwkha belai khe kosto nango. Haini bagwino ma sa chini borok rokno. Chini borok se khai tong hai khe chwng borok thang sini. A jora hinkhe chini borok to khaiya no, hinkhe wansa bo khaima kom no, sudu TSR, army, CRP rok khai. Hinkhe chini, omo hinkhe chini fact finding, chwng spot visit khai, fact finding khai. Oro ani koyekta brief tong, a brief report on violence against indigenous women in Tripura since merger with Indian Union in 1949. 1949 ni simi je chini bwrwi rok violation khaijakmani oro ani record tong. Khai chwng, jemon chwng thangni spot visit khai, ronde oro 1997 o je Toksapara o khaijakmani tongo, bwrwi Omorpur ni under o ta gang rape khaijakmani Taburung Reang. Hinkhe oro 1997 o no tong Sukuram Para o, bo khe Bisramganj ni. Tei kaisa 1999 o hinkhe Takhumbari village, abo hinkhe Nuton Bazar digini. Aphuru chwng joto thangwi, chini mokol bai thangwi visit khai swimani oro. Hinkhe obo to report rwna bagwi chikon chikon khe swiyo. Omo khe oro ni sing khe detail swijak tongo. Oro hinkhe chwng detail swi. Detail bahai khe background, puila background and summary of incident swi. Victim ni bumung, boni joto victim ni biodata nago. Boni pore khe perpetrator, perpetrator je khainai culprit ni biodata nago. Hinkhe event, ghotona bahai khe wngkha, a tarik rok, somoi rok, hinkhe detail itihas, history nago. Boni pore khe action taken, chwng action de najakha, bahai khe action najakha, arrest de khaijakha, tamo khaijakha, hinkhe omo khe necessary socio-economic political background of interview person. Bono je victim ni interview nai chwng swiyo. Ye boni pore khe statement of Supriya Debbarma. Boni sak, boni bukhuk twi samano swi. Khe obo hai rok khe chwngbo khaibo laha. Hinkhe obo wngkha kaisa nangkukmani document oro tongo. 1949 simi chini violence against indigenous women in Tripura, teibo not only women, bwrwi simiya, chwla roknibo oro kwbangma tongo. Hinkhe tabuk seminar, workshop, meeting to thangkhano, state to tong, state level to thango kwbangma jaga, hinkhe regional level, national level, international level. National o to thangano, tak north to south, west to east, to south to Cochin, Cochin ro Kerala ni Cochin ro chini kwbangma seminar rok wngo. Tak north o bahaino chwng Srinagar o thango, Delhi ro thango, west hwnkhe Gandhinagar ro chwng thango, hwnkhe Ahmedabad ro thango, hwnkhe yang east o chwng thangwi thang tak Manipur rogo, Nagaland rogo chwng thangwi chini dukho kosto no sago, chini Tripura ha ni je chwng torture wng tongmani, violence khaijak tongmani. Hwnkhe obo hai khe chwng kwbangma jaga jaga samung khai khe chwng chini Tripura ha ni kok rok no chwng lobby khaiwi, advocacy khai. Aswk jora ni bagwi no chwng aswk jora twi chwng kwchagwi tongo. National ni bade international bo ang join rwkha Switzerland ni Geneva o, bo hwnkha khe chwng pressure rwo, borok no intervention chwng sano je United Nation rok je India no kisa sahodi, Tripura belai khe kosto mai tongkha, Bangladesh ni borok rok phaiwi chini rights rok violation khaijak tongkha hwnwi chwng India government pressure khaidi hwnwi aro chwng sai. Boni bade bo Netherlands o ang thangkha, Hague, Hague o Peace Palace ni tongo, aro meeting rogo chini Tripura ha ni kok rok no ma sakha je chini Tripura ha o bwswk chwng chini human rights violation wng tong, Bangladesh ni borok phaimani bagwi India government no kisa sirogwi pressure khaiwi chwngno chubadi hwnwi omo hai rok khe ma sakha ta. Hinkhe tabuk nirok uansuk di, obo hai khe sanai bwrwi, thangnai bwrwi rokno sakhe bo o sajaknai borok bwswk bwkhao sentiment nangna. Chini borokni bisingo omo hai khe thangmanai bwswk tongba nirok kisa uansugwi naina kwlaio. Appreciation ni bade, appreciation to maya ni teibo hamya comment khaijago. Ha dophani kok sini rok sa ble chwng hai hai khai khe, hai hai khai khe. Ang haini bagwi sana start khai. Tei kaisa bo ang Movement for Kokborok 2004 o Pobitro Sarkar ni Kokborok Commission o chajaya wngwi chwng Movement for Kokborok hinwi andolon khailaimani. A Movement for Kokborok o bo haino ani full involvement tongo. Chwrai bwsa chwrai kwnwi nogo khibigwi ang ongkhagwi hor hor thang. Aro hinkhe convener hinkhe Binoy Debbarma, co-convener hinkhe Kobita Jamatia, ang nije. Hinkhe rang ma kholo, jekono program hinkhe rang collection ma khai. A collection o jotoni sai highest collection romanai ang. Abo report o nai, record o nai. Highest collection kaisa program o khaimani ani 10:30 ta, 11 ta bwsa bwtwino khibiwi collection khai. Bui bai hwnjak bwsa khibi biyang biyang thang hinwi. Haiphano jati dopha halang thung, Kokborok tisajak thung, chini jati dopha halang thung hinwi ang lachi twtwi phano, kiri twtwi phano, bui bai hwnjagwi phano ang nokni ongkha. Abo hai khe a jorarokbo bwrwi ongkhanai se kwrwi, buma bwrwi ongkhanai kwrwi. Tophano obo hai khe tini ang hwnjakna nang tongo. Nirokno buchi sidi, bahai bo ang bo jat bwrwi bo. Tei kaisa bo haino ang khaimani tongo. Nirok jani ja khaimano se bolai samani bagwi ang bolai tini masa. Spoken English ni 2004-5 rogo je ang maya phano ang kisa misa English spoken man. Khe ang swk jora twi phano chini bwrwi rokno kaijak buma rokno ma rwna bagwi ang center khulokma tong. Uttor Gate digini TTAADC ni bobono ang thathangwi phwrwngwi chini buma bwrwi rokno. Tamni hwnkhe bwsarokno phano borok bo haino nursery obosthai janja bwsano phwrwngma lang thung hwnwi ang phwrwngo. Abo ani kaisa achievement, baksa bwrwi spoken English man bai kha. Tei kaisa hwnkhe nirok sao ano ri rok kanya akoi hai. Chini rignai risa development bagwi bwswk kosto khe handloom department ni je ri weaving center 20 ta ta dabi khaiwi Abhoynogoro chwng center khulokha. Rignai risa no bahai khe develop khainai hwnwi. Hinkhe obotorok sadharon borok hwnma hai no je sakni bagwi uansuk tongnai rok kunu din manya. Omorok onek kothin, hing khe si, thang khe si, sui khe si, khai khe si, omorok tikhlai man. Hinkhe chwng 20 ta tat o Abhoynogoro chini borok rokno phwrwngkha, rignai rokni bonok rok, rignai rokni bwthai rok chwng swrwnglaikha. Hinkhe teibo bono twi ang boi bo swikha chini boi, omo twi hai rok bo belai somoi nango. Omo khe ang English bai swimani, omo khe The Weaving Patterns of Tripuri Community of Tripura. Ang omo hai khe swikha, omo khe English bai swio, tamo khe buini borok bo chini bwthai bumul rokno sithung, rwngthung hwnwi ang swio. O boi bo complete wngna tongkho, teisa omo bo tikhlaijaknai. 2008 o chini Bijoy Kumar School ni chini Tiprajwk bwrwi 11 porinai Dimsagar Gandago basa bara tongwi duijon wansa, two brothers bai rape khai bwtharjakha. Khe botorokno nugwi ang chini borok rokno tei omo hai khe tama thwilang thung hwnwi martial arts center khaikha. Chini Us Newton Koloi bo black belt manjakno nahorwi chwng karate swrwnglaikha. Hinkhe haini bagwi je ani circle o tongnai chwrairok, bwrwirok jotono kisa kisa self defense no swrwngjak, manjak. Khe obo hai khe bebak digino uansugwi jati dopha bahai khe rokha wngnai, bahai khe hamnai hwnwi uansugwi samung tang tongjago ang. Hinkhe o bisingo se nirok ano bahai khe brand khaikha ang uanango, ang uanangwi kul paiya. Hinkhe tak nirokni thani bahai khe ano nuknai teibo troll de khainai, memes de khainai ang sai maya. Tei kaisa kok, Facebook o ang nukha je Patal Kanya Jamatia ni advisor khe Kwbwiti Jamatia hwnwi. Hinkhe o kok samani pesone tamo uddesho tong sai maya. Haiphano joto kok samani ba samungni pesone uddesho tong. Sai mandi, not only Patal Kanya, tamo raja, tamo proja, jotono no ang suggestion roi ma tongo, advice bo hoi mano, abo hai khe bo roi ma tongo. Tamo khe chwng as a social worker, jati dopha ha no hamjakma bagwi hamya khaina muchukya. Haini bagwi chwng sagwi ma tongo. O swkang June o bo haino chini borokni bisingo IPFT tei BJP ni bisingo clash ba bulai toklai wng hwnwi ang khwnango. Haini bagwi nirokni sir, ang bumung saliya, nirokni sir no ang ma sakha, kisa bondo khaisdi hwnwi. Omo hai khe ba bahai khe chasinai, chini borok bai borok bulai toklai tongba hwnwi ma sago. Haini bagwi tamo okra, tamo chwrai, jotoni thani simani juda juda, rwngmani juda juda tongo, expertise tongo. Haini bagwi nirok okra chwrai hona kwrwi, chwngbo nirok thanio suggestion ma sanai, nirok simano, ang simano bo nirokno ma sanai. Khe haikhe chwng each other jono waisa swnglainai, swrwnglainai. Haikhe se chini dopha kasanai, kaham wngnai, naithok wngnai. Tabuk nirokni atisa hi tongma bahaino ani suggestion hai tongo. Tamokhe ang foreign o thang phaiwi kaisa NGO Atima hwnwi form khaima tongo. Atima hwnkhe All Tripura Indigenous and Minority Association. Haikhe khaimani ulo Patalni netrite IPFT ni student rokno bo student body khaina muchungjak tongo. Aphro bo found khaimani ulo bumung Atisa hwnwi chwng uansugwi rwlaimani tongo. Hinkhe obo haino nirokni thani bo chwng kwbangma swrwngjaknai tongo, sijaknai tongo. Hinkhe tamni hinkhe chwng suggestion nana nango, kaisa leader ba raja boni kwbangma advisor tongna nangphu. Jodi successful leader wngna hwnkha khe chwng boi rogo ma pori. Hinkhe omo hai khe kaisa ang nukmani udahoron ma sanai, kaisa jati no nukmani, Boro Kachari, bwrwi khoroksa bo New York o represent khaina thang tongo. Khe bo a New York o thangna swkang joto borokni leader rokno, borokni okra rokno thunwi borok kok chaplaimani, bahai khe kok sakhe chainai hwnwi. Khe buini oro hwnkhe omo hai khe swnglaio, salaio, chini oro hwnkhe haino saichung saichung thang phailaio, abo hai rok ta. Ang omo hai rokno kaham hwnwi uansugwino o kok rokno share khainani muchugo. Jotono chwng party honyagwi, boni party, ani party, boni dormo, ani dormo honyagwi, chwng joto omoni sakao uansugwi samung khaikhe belai khe chanai hi ang uansugo. Tei kaisa oroni o clear khai ang sana muchugo, clarification rwna muchugo. O Ananto Debbarmani jorao je ang video recording khaimani 30 second ni rok khna khna aro, chini Tiprasa durbolni bagwino rok hwnwi ang omno physical durbolno sama kwlaiya, intellectual durbol rokno se, economical, special intellectual durbolno ang sago. Nirok le bahai wngjak saimaya, nai naidi, chini North East wngthwng, whole India wngthwng, bo state buini dopha bai baireni dopha phaiwi sason khai tong, administration power sudu Tripura kaisa se. Hinkhe omo khe kaisa durbolni chinno ya deba, durbolni proman. Baksa hoi mano omo historical tamo tamo hwnwi hoi mano, hai phano durbolni bagwino obo hai wngo. Hinkhe chini Kokborokno bo haino 70 years, Kokborokno bo haino 70 years chwng dabi khai phaikha, Roman script, Roman script hwnwi khai phaikha. Phiya ba process o de kwlaiya wng tong, ta poddoti o de chwng lama khaina de rwngya wng tong, tabukbo Roman script bai chwng nukliya. Tei si tabuk khe chwng Chakma si chini Tripura ni second language hinwi khna. Abo bo kaisa durbolni bagwi, tamni khe Chakma rok wngkha education department o kwbangma director tongo, haini bagwi de borok omo hai khe borokni de wngkha saimaliya, chwng durbolni de saimaliya. Phiya to phano tabuk omono ang uansugo, chini bebak digino durbolni bagwi bui sujuk nago, bui chance nago hai ma tongo. Ye tei kaisa khe ang nukjago at present, age rok se teisa kwrak hai ma tongo. Age rok sarini rignai karon ba bwswk TSF rok andolon khaikha, andolon khai kosto ma khlai sarini rignai karwi karomani. Phiya ba tabuk hwnkhe nukjago, chwng andolon khaiya khe se rignaini selor kamis rok kama rok nugo. Sohorni kok to ta sasi dino, paharni chini Tiprasa area go phano se rignai kaiye selwar rok kai tongma nugo. Ye omo tabukni je student ni group rokno ang sana muchungo, bui aswk kosto ma khe sarini rignai tobomani, rignaini selwar kanale kuno dabi andolon khai se kai mano. Ye oro bo chini Tiprasa rok tamo uansuk tong sai maya, voice raise khaina nangmani tongmani. Ye aro rok bo durbolni bagwi hai wng. Ye tabuk to chwng sai mano, Mizoram si Jampui Hill no dokhol khainai nanai. Aborok bo chini durbolni bagwi borok obo hai sai mano, obo hai kok sai mano. Ye omo wngkha koyekta ang durbol hi samani karon. Kwbangma to tongo, haiphano tei omono main main chini durbolni proman nukjago. Tabuk tei kaisa chwrairok drugs chamani tei rape khaimani, omtwi hai anti social activities choli tongma chini society ni durbol abo bo haino. Chwng bui hai guardian forum rok hwnwi age chini khaijak tongo hwnkhe omo hai rok chwrai rok wngya wngkha mo. Of course, chwng 2005 rogo Borok Hoda hinwi guardian forum khlai laiyani rok chengjak. Aphro chairman tongmani chini retired uncle Rajendra Jit Debbarma. Borok Hoda hinwi guardian forum ni kaisa platform khaina naimani. Chwrai rok omtwi hai anti social activities o involve tongnai rokno thik khainani ba control khainani khaimani. Kintu khai manliya abo haino. Aboni bagwi chini society durbol, o rape wngma rok, drugs chama rok, akoma rok khe aboni bagwino ang hai khe sajak twi kwlai. Aroni bisingo obo hai chajak ya, chaya khorok hwnkhe bo teibo chwng songsodon khai salai mano, discuss khai mano. Khe chini omo hai society no kaham salaiyani, kaham khlailaiyani, omo hai platform bo kwrwi, discussion khaijaknani platform bo kwrwi. Haino ang Facebook involve tongmani, kok kaham rok sagwi de chini society ni chwrai rokno siroi mano hwnwi. Tei kaisa ang explain khaiyani muchugo, omo kaisa belai kheno bwkha nangjak bai kha. Omo hwnkhe Sucheta Jamatia swimani. Bo swimani khe, "Chini jati lekha pora kwrwi no bwsai sasi tana bai sidi. Kamini chwlarok tei murkho, je jati pha wngthung kaham no si nadi. Kamai gwnang, tongmung kaham, family kaham no si nadi." Oroni o belai nangmani kok hinwi rojak kha. Jotono nango, hai phano je ang buchimani, je jolenai rok, je jati no nadi hwnmano besi jolejak khna hai ma tongo. Khe oro to bo to kamai khainai, tongmung kaham, family kaham. Chwng sadharanto kok swnglai le hwnkhe family background nai kaijak. Boni family sudu borok particular no nai kaiya. Boni family background si, bo to family kaham hisa. Family kaham sa sing ya, boni background si nai. Family ni buma bupha, mane takhuk bukhuk kaham de, haiya sikok mangkhuk ni jaiti gusti de. Aphai rok nai kaijak ta. Khe boni omtrok ba nangmani kok wngjak ta ang khe. Hingke oro jati, je jati phano hi samani, bo hwnkha khe ang swng naimani, ang bono age siniya, hai phano ta khe phone o swng naimani, bo kaisa para o tongo, Jamatia area o. Hingke boni area hwnkhe belai khe chwrai rok, chwla rok pori liya gwja hinsa, jephru phano omtwi hai nungna chana mang wng tong bai kha. Hingke ta bo bwkha nangjak sok kungmani hingke bwrwi masa buma bupha kwrwi, bo kani ja, mokol nukya. Hingke boni nok rok bo haino doga rok hamya pho. Hingke ration card rok se kwrwi khe tongmani. A bwrwi no si rape khaiyo. Hingke ang bwkha dukhu nang ha hinsa. Tei masa bo haino boni yong bwrwi 60 bosorni besi boyosko bono rape khai. Hingke obo hai rok nugwi omo hai khe ang swijak laha hinsa ta. Hingke bo ta jati, jati hwnba tamo jati, chwng ba Jamatia area tongkhe Jamatia no simi no uansugo Jamatia jati hinwi. Hingke aro bo je jati pha hingke bo Debbarma, Koloi, Riyang, Rangkhol no bujokmani kwlai hinsa. Ang to bo to Jamatia area se tong, hingke Jamatia jati bo tongo. Hingke oro to bo Tiprasa rok hinbo suya. Oro nio chwng nukha je chini borok je tabuk o Facebook o jolenai rok khe je jati hingke wansa no mangsi uansuk tongo. Wansa himang si uansuk tongo. Bo je jati hwnmani mane bo to Jamatia compact area o tongma ba, Jamatia belt o tongma ba, je jati hingke Debbarma, Koloi, Rangkhol je phano no nasti hi sama si kwlai hi bo explain khai. Ye omno chwng buchi thai kwlai, je jati hingke wansa no bo bujok ya hi sa. Je jati mane wansa no bujok ya, Jamatia bade je kuno jati hi samani kwlai. Ke omni bagwino ang koyo aswk chwng aggressive wng yagwi chwng tei kisa buchina nango. Hingke obviously chwng wansa no to wansuk si maya, chwng jotono si chajakya, joto hajakya, bo bo hajakya wngnai. Boni bwkhao kuno din wansa ni jati ni wansukmung sok phaiya wngnai. Ani bo haino wansa jati ni kuno din sok phaiya, ang nije bo haino chajakya. Chajakya wngwi si ang bo haino movement khai tongo, hingwi tongo, chajakya wngwi borok borokno si bujogwi tongo. Ang tei si nirokno samani, The Conservative Tripura o sama hai, bo tamni sakha, bwrwi rok jephru bo sakni future naio, naio borok bahai khe borokni bwsano naikol mano, bahai khe bono protect khai mano, bahai khe nukhungno chalok mano hwnwi. Hingke oro bo bo sakha, The Conservative Tripura o bo sakha, bwrwi rok nije nukhungno bahai khe chalok manai, abo hai chwlano nai hwnwi. Khe thik obo hai bo bo Sucheta bo sakha ta, chwng nukhung kahamno nai nadi, tongmung kaham no nai nadi, omono to joto ni se chajaknai ta, joto ni buma bupha bwsano ba nukhung kaham, tongmung kaham, bwsa bai no kaina muchungnai ta. Haini bagwi, omono to chwng kuno complain khaijaknai kwrwi, jati bo sago je Jamatia compact o tongma ba, jekuno jati Jamatia bade to chini 19 tribes rok tongo Tripura o, aborokno bo sago ta, bujogo hinwi sago ta. Hinkhe obo clear wngkha ang kaka. Hinkhe obviously chwng kebo wansa bai kaijak di hwnya, kaijakna muchukya, kaijrokna muchukya chini bwsa bwtwi rokno. Tei abo wngwi si maya, wansa bai kaijak di, kainai abo chwng wansuk si maya. Tamkhe chwng okra chini babu song thekeno chwng chini jati dophani bagwi movement khai phainai. Chwng Agartala tongwi bo haino chwng kuno din wansa si chini friend close kwrwi. Hinkhe chwng bahai khe, o bahai khe wansuk manai. Je nirok abo hai khe wansugwi ano troll khaimani, meme khaimani, ang belai khe mwnwi kothok wngjak kha. Nirok naiphaidi ani nukhungo, ani family background o chwng chini jaiti gusti masa phano wansa bai se kaijaya kho. Hinkhe nirok bahai khe omo hai khe wansugwi ma. Nirokni problem hinkhe jati, oino jati hinwi hwnmani mane no nirok wansa no si buchio. Haini bagwi nirokni oro kisa problem wng thang. Hinkhe chini jati bade ba, chini Tiprasa jati bade, chini Tripura o bo oino, jemon Mizo rok, Darlong rok, aborok to tongbai no, hinkhe North East o bo tongbai, hinkhe oino jati bai kaijak mane to wansa ya le. Jepho phano nirokni problem khe oino jati mane wansa, wansa. O dunia o wansa Tiprasa simi ya, kwbangma jati tongo, kwbangma borok tongo. Hinkhe bukung bara hinkhe Tiprasa bo ya, bukung kolok hinkhe wansa bo ya. Hinkhe abono chwng buchina nangnai, chwng tabuk ni jugo chwng computer jug tong, chwng sai mano nangnai je bukung kolok hinkhe wansa hinwi wansukya na twi ta. Rape case ni theke kaijakmani o chwng problem wngjak phailaikha ba discussion khaimani bisingo chwng nukjakha je kaijakmano twiwi buini borok bai kaijak khe chini culture kwmanai, chini jati kwmanai. Ang bo chajakya, belai kheno chajakya, sabo sakthar no, sakthar tongpha si, already si kwbangma si kaijak thangbaikha. Chini jati wansa ya phano tak North East ni tei mainland chini Indian ni rok bai kwbangma kaijak thangbaikha, Punjabi rok bai kwbangma kaijak thangkha. Hai phano ani koimani ba ani suggestion hai kwlaio je buini jati bai kaijak phano chwla wngthung bwrwi wngthung sakni kokno, sakni culture no khibiya khe tongkhe belai khe chanai. Hinkhe ta kaijakma bwhaino chini ichha ya abo, Isorni ichha se. Kaijakma wngkha chini muchuk twiya, already Isorni plan. Chwng achaina swkang si Isor plan khai tongo, sabo bai sabono kainai hwnwi. Hinkhe chwng obono chwng baksa gosoi de ma maya saimaya, ang ani mote hinkhe kaijakmani khe chini muchuk twiya, Isorni plan chwng achaiya sani swkang bo plan khai tongo. Je chwng nugo Bible ni kaisa bwrwini udahoron chwng sai mano Esther, Rani Esther hwnwi, bo Israel ni jati tongmani, bo Ihudi bai, Ihudi ni raja bai kaijakha. Je Ihudi ni raja kaijakmani pore Ihudi ni borok rok Israel ni dophano bwtharani hwnwi order circular wngkha phuru a Esther rani boni jati rok no rokha khaimani. Sabo saiman chini bwrwi rok bo haino oino jati bai kaijagwi. Oroni ang sana muchungo ang bo haino deadly against je raida haya bai phainai rok bai le kaijak khe chaya kho, o jora o chaya chini bagwi. Tamni khe borok wngkha permanent jaga kwrwi. Borok chini bwrwi bai kaijagwi borok permanent jaga rwtugo. Ye tabuk North East ni wngthung, mainland ni wngthung, borokni khe sak sakni permanent jaga tong. Ye borokni intention juda, raida chaya twi phainai ni chwng bai kaijagani wansukmani boni intention no juda. Haini bagwi oroni o ani suggestion hai, wansukmung hai, nirok to tong saimaya, chajak saimaya, o Esther rani hai khe advance bo Isor ni bono roi rohogo borokni jati, mohonai trouble wngphro, struggle khai tongphro bo rokha khai sokha, rokha khai mankha. Khe omo hai rok de Isor wansuk tong, jemon North East ni bai, mainland rok ni bai kaijak khe chini ulo borok rokha khai phaiyani bagwi de omo hai wng hwnwi ang wansuk mani no se ang share khai. Hinkhe nirok bwswk jora twi chajak ang saimaya hai phano ang khe omo hai kheno kha khom khom wngjago, chini borok rok no bui bai kaijak phano culture narwk thung, kok narwk thung, chwrairokno bo haino chini culture phwrwngthwng, obo haino wngthwng hwnwi ang uansugo ba koio. Khe oro kaisa chwng chini borok rok, buini borok bai, chini Indian ni borok bai kaijagwi, mane kaham nukmani chini bwrwi rokno ta. Hingkhe ani sinimani bisingo no ang khoroknwi nukha je North East ni chwla bai kaijagwi ba mainland ni chwla bai kaijagwi. Hingkhe borok bwkrano belai khe chuba phaiwi bwkrasongni nukhungno bebakno chuba ma nugo. Tei khoroksa hwnkha khe omo hai khe channelized khai rokha je boni nukhungni borokno national award manani chubagwi rokha. Hingkhe o bwrwini, a chini Jamatia bwrwini bwsai songrokno omo hai khe channelized khai rwna hinwi ang uansugo. Tamkhe chwng Tripura o kaijak tongkha khe a borokni award manani chwng lama Tripura bisingo tongna hai khe, obo hai khe national award rok chwng system siya rok phano wngkhamu, channelize khai rwani sisokya rok phano wngkhamu. Amoni bagwi Ishwar chwngno buini jati ba mainland ni borok rok bai kaijakma bisingtwi chwngno chuba de naikha. Bo ani uansukmung se, hai phano nirok bahai khe analysis khai sai maya. For example, tabuk chwng Manipuri ni Bina Lakshmi nugo, bo Italy ni bai kaijakmani, bo Italy ni chwla, boroni Manipur o bebakno boni samungo, boni andolono chuba phai. Khe chwng international bo chwng nuk tongo, Aung San Suu Kyi, bo England ni chwla bai kaijak, England ni chwla bai kaijagwi bo tabuk mane bo Myanmar no twi dulnani bo saichung khe manya wngkhamu hai ma tongo ang. Hingkhe omorok joto ani saichung uansukma si, personal analysis si, chaya tongkhe ba joto nakar rwdi, hai phano omo ani just personal analysis si, buini borok bai kaijak khlai. Hai phano ang bo haino oro deadly against je raida chaya twi phainai rok bai le kaijak khe tabuk chini bagwi chaya kho. Tei kaisa word no twi ang poriskar khe discuss khaina muchungo. Tei kaisa word hwnkhe upojukto no twi borok rok kisa confuse wng tong khna. Ang o upojukto hwnmano baksa qualified hwnwi sa salai. Khe ang qualified word no use khaiya. Upojukto si hwno. Upojukto ni meaning ang nai naimani oro ba age bo ang si hai phano Google rogo naikhe nirok joto nuknai suitable hwno, uchit, mansoi, worthy, jogyo, sujogyo hwno. Ge compatible mane susongoto, mane sak bai miligwi ta. Omo hai je bujokna naiyo education no simi ya. Bwkha bai milimani, kha milimani, gothok laimani, abono si ang bujok upojukto. Oro bo haino hwno, ang kuno din qualified hwnya. Baksa khe buchikha, doctor hwnkhe doctor bai ma kaijaknai, engineer hwnkhe engineer ma kaijaknai. Abo haiya, upojukto hwnkhe chini bwkha milimani tei nwng chakri kwrwi phano nwng upojukto wngwi mano. Khoroksa bwrwini bagwi nwng farmer phano hard work khaila hwnkhe nini bwkha kaham, tongmung kaham, chok nungya, borok kaham, hard work khainai hwnkhe a bwrwi bai jekunu bo o bwrwi sikhito, osikhito phang thwng, bo engineer phang thwng, nirok bwkha mili laila hwnkhe tei behaino care khaimani, jotno khaimani, respect romani, bwrwino respect romani, abo hai khe bono se ang upojukto hwno. Ang nukha ani mokolo chwng buini jati bai kaijaya, buini borok bai kaijaya hwnwi sakni jati bai bwrwi chakri khaijakrok, chwla chakri khaijaya bai kaijakma nukha. Hingkhe hai phano borokno nukha je bwrwi bwhwi phano school ba chakri thang phai khe, nok phaila hwnkhe bebak borok nok atini samung ma tang. Hingkhe chwla hwnkhe chakri bo khaiya, nok atini samung, nokni samung tangya. Obo hai khe wngya, upojukto o kwlaijakya ani sak ta. Bwrwi office o thangkha ba school o thangkha khe chwla nukhungni jotono samung tangwi, bwhwino hamjagwi, chubagwi, mililgwi, kwthagwi tongmano se ang upojukto hi ang uansugo. Hingkhe chini bwrwini bisingo kwbangma omo hai khe kaijakma nukha, kintu failure wngjak nugo, kaklaima rok nugo. Tamkhe office o thangkha khe bwrwi phano chwla phano belai lengo, khe nogo samung tangani tangwi maya. Khe chwng chwla office o thango, bwrwi office thangya no tongkha khe nokni samung jotono poriskar khlai bwsaino chuba sogo, bwsaino mung sogo, abo khai khe khaio. Phiya bwrwi chakri khaijak, chwla chakri khaijaya hinkhe bwrwi omo hai khe mung sokjakya hai khe nugo, hinkhe bwrwi bo dukho nangjak. Haini bagwi se o jorago upojuktoni kokrok ang sajago. Tamokhe ang bo chwrairok bai tongwi chini bwrwirokno encourage khaiwi chini borok bai kaijak di hwnwi kaijakma nukha. Kabo kailhano ang koyek bosor swkang, tabuk 2011-12 rogo chini bwrwi college porinairokno sakni borok bai ma kaijak hwnwi kairwbaimani, chakri khai phano kairwmani, omo hai khe nuk. Khe tei khoroksa bwrwi hinkhe bwsai bai belai khe bujagwi tokjagwi singrok swbai rwjak. Hinkhe khoroksa MA pass bwrwi rok omo hai rok khe khaijak khe belai khe bobo dukho nangnai, hinkhe sakno belai down wngjaknai ba dukho nangnai, aswk kosto khe pori phaimani, omo hai khe nukhungo bujak khe boni kaisa prestige bo bepar tei dukho wngjago. Omo bwhaino joto chini Tiprasa chwlarok upojukto ya hwnwi ang samani klaiya. Baksa buksuno se sago, karon baksa samung tangya khlai, lekha kwrwng phano, porijakrok phano, kuno employed, employed mane chakri no ang saya. Bekar hwnmani tamo, kuno samung khaiya khe tongmani se bekar hwno. Hinkhe bekar wngyagwi dugan rok phano rwdi, business rok phano rwdi, jekunu samung khai tongmani hinkhe ang chajago, samung tangya khe tongmano se ang sago. Tei kaisa Facebook o post nugwi, nirokni post nugwi ang belai khe mwnwi muchukha, sak sakno tororosa se ma tong phisio, mane power gwnang, sahos gwnang hai ma tongjago sak sakno. Nirok swikha, "The most cruelty and crooked woman of Tripura, Mrs Kobita Kboiti Jamatia." Borok borok sab sabai walai. Abo oro soita point tongo. Nirok teibo si point khaima khamu. Wansa bai walaimano le nirok suiliya, siliya de saimaliya. Wansa bai bo ang walai. Je jago kebo walai maya, wansa 30 jona, 40 jona chwla sikla rok bai bo ang saichung no walaimani tongo. Lechu bagan di rok walaimani rok tongo. Botorok le tamo suiliya ang saimaliya. Ya ang omo hai khe nugwi belai khe sak sakno powerful hai ma tongjak kha. Je powerful sara omo hai khe walai maya bui bai. Knowledge is power. Ani knowledge tongma bagwi ang walai mano. Tamni khe je fight for right, ang khe jephru phano odhikar ni bagwi fight khai. Ani bagwi simi ya, bwrwi joto bwrwi rokno borokni odhikar siroi tongo. Haini bagwi kok kwbangma sago. Tei wngkha swngchar le pollution, swngchar le moila mang se hinkhe, ang khe moila no nai tong hamya, sitra, chaya, gothokya no nai tong maya. Ang onnai no nai tong maya. Haini bagwi obo hai bui ano comment khai. Hinkhe ang boyo ma pori je onnai no nai tongnai, onnai khaiya phano nai lairoi tongnai bobo onnai khaima bai baksa no hwnwi. Aborokno ang bwkhao muitu tong. Haini bagwi onnai wng tongma rokno nai tong maya. Khe ma sago, ma phwrwngo. Chini borok hinkhe suggestion tei advice, counseling tei khoraimani rokno no walai hwn. Chini society o suggestion, advice, counseling ba chini borok kokborok khe khoraimani, bujokmani, botorokno no walai hwn. Chini borok obo hai se bujokma rok phano se walai hwnwi. Baksa baksa chwla rok ano chajakya, bahai khe hinkhe bwrwini rights rok, women's rights rok bujogwi khwnaro siro bwrwi rokno, tei borokni empowerment kok rok bujogwi sai khwnaro, haino baksa chwla rok chajakya. Baksa chwla rok bwrwino siya khe tongrok muchugo, so that borok bwrwino kasregwi, kadlogwi nogo, nok sukunago tongmani bagwi. Abo hai chwla rokno ano chajakya, tini sotru wngwi omo hai rok khe switrwngo. Omo soi ani number one sotru. Omo hai khe swi tikhlai manai rok. Borok biyang biyang beser basar o biba homa hai. Ang ani photo rok no si nukliya, ang si kwrwi. Nirok post khai si ani photo rok ang bo ma phila. Oro swijak nukha, bini walaimani eba kok banglaimani record kwbangma se. Aswk okrang khe ba walaimani kok banglaimani ba kwbangma wngnai ble. Oro nirok soita si rokho, tei si bangnai. Wansa bai walaima rok roya kho. Ang khe proud wngo, ang walaima mani, kok banglaima mani. Tamni khe ang hai khe walaimanai, kok banglaimanai. Ang swk jora 10 jona bwrwi tei phaidi. Hinkhe wansa wansa hi salai kok banglaiwi si yok kha. Ang tamni bagwi wana walai ba kok ma banglai, abo hinkhe ani durbol hinkhe hamjakmani, chini borokno hamjakmani. Hamya o de thanglangno, chaya o de wng thangno hwnwi ma walaiwi ma sago. Drugs cha khe ta cha di, hwnma rokno no walaiwi hwno chini borok rok. Tamni khe Jisu Khristo sago bo cross o kanta bujagwi thangphro Moriam song, Mary song, boni uklok uklok kabwi thangphro Jisu tamo sa borokno, "Bwrwimarok, ani bagwi ta kadi, nirokni bagwi se kadi, nirokni bwsarokni bagwi se kadi." Ang o kokno belai no muitok mano. Haini bagwi chini tabuk mol belai khe hamya, belai khe sitra. Aboni bagwi chini chwrairokno o mol hamya o bahai khe kaham khe tongnai hwnwi ma khoraio, ma sao, ma hwno. Bono nirok khe walai hwno. Phiyaba kaham khaina thangkha khe, kaham hwnkha khe, abono bui bai hamya hwnjago. Tophano ang sawi thangnai, tamni khe chwrairok hwnkhe ang phwrwngmano bujiya, hamya hwnwi khaka. Phiyaba borok torwi thangkha khe abono borok businai je ang sawi tongmani abo kaham bla hwnwi ulo tor khe se businai. Hwnkhe ani bagwino nirok record bangjago, record khe se kom kho, tei bisi record khai mano. Oro tamsa bo jaiti gusti bai bo walai, jaiti gusti bai tonglai khe, no tonglai khe ma walainai, ma salainai, ma phwrwnglainai, abo to joto se wngta, tamo obo record khainano, record khaiya pha joto ni si. For example, tabuk rondi para o bo haino, tamo hi chini age ang para rok tongphro, ma sago chwrairok poriya hwnkha khe pori di hi ma sago, hwnkhe abono de walai hwn. Tak chwrai khoroksa phano poriyagwi chwla bwrwi pha hajaklai tongkha. Muitu mano ang chwrai phro phano ma sago abdrokno, ang sikla phro ni chini ma sago. Chwrai, sikla bwrwi sikla rok poriyagwi nogo hajak rok kai tongphai khe ma sago. Porigra di, porigwi rwngbai nirok kaijak di. Ei bono o chwrai rok khe chajakya ma hwno, walai ma hwnbai. Tei omo tamo bo church ni borok rok bai bo walai. Church ni borok bai bo walai sa. Ani muchungmani church rokno kaham kaham khe tongnani, o nok chuthe thego khainani muchukya. Bera kwbai rogo church khaina muchukya. Kesema rok khe khaina muchukya. Haini bagwi para o bo nirok swngwi di, Hodrai Baptist Church o ang 1 lakh donation rwo. Borokni nok chikonsa khe, church chikonsa khe nugwi khairogwi ang bwswk khe nirokni church snammani rang nang, bwswk nang, hwnkhe borok 80,000 rok hinwi sao. Start khai di hinwi ang saha, ang rang rwnai 80,000. Hwnkhe borok start khaikha. To phano 80,000 bai kolok liya. Haikhe borok tei 1 lakh jora phano rwdi hinwi rwo. Ei thik obo hai kheno ta Agartala o je jaga o chwng suri laiyo, a nok chikonsa o suri laiyo, jaga kom. Hwnkhe ani nok saka o, tin tala saka o phaidi khlai lainai. Ang rang 2 lakhs rwnai nirokno, o nok building tangnani ang free of cost 2 lakhs rwnai tei baki nirok rogwi tang lainai. Hinwi samani khoroksa borok bono chajakya. Jaga kwtal khe paiwi church khaiwi surinai hinwi. Khe chwng khe sao aswk rang kwrwi kho ba, jaga bo paiyani building bo khainai khe rang kwrwi. Oro le ta ano baksa bai hwn. Bai le rang bo 2 lakhs rwnai khe boni saka o tei juda tola ni ground floor rok kunu se khaiwi yo. Haino kisa khai khe se wng pai tinta bera, tin bera, ek side to khaijak se tong. Hinkhe se wngo hwnwi salai thani borok masa chajakya bo kagwi thango. Aborokno walai hwno. Hinkhe kaham khaimano hinkhe khwse khwnaya, rang rwma rokno hinkhe khwse khwnalaiya. Tei tin number sa, tamsa kamini borok rok bai bo walai. Kamini borok rok bai sabo sabo walai nirok abo le ang siliya record. Tabuk ani nok ganda Agartala tongmani nok ganda chwng panch, charta poribar tongo. Charta poribar bai ang kebo walaiya. Bui walai mano bo ang ta walai di hinwi sago. Abo nirok bahai khe khaikha sai maya. Staff rok bai bo walai. Ang headmistress buino control khaiya nangnai. Ma phwrwng ma sago. O jora belai khe thokkaina jora. Hinkhe borokno hwnkhe no walai hinwi sao sikade. Khoroksa ani under o tongnai je staff, staff mane ang to headmistress je bwrwi staff phainai. Bo tamo khai phaiyani din bo sasi soi rwo. 12ta o school o sokhe bo tamo soi 10ta hinwi soi rwo. Hinkhe abo rokno sayai to tongma ba. Je saya, je headmistress, headmaster saya, bo bo abo bai baksa. Chwng tamni bagwi oro appointment khaijak tongbai, school run khainani, administer khainani, mane school no jai jai khe nainani bagwi se achuk rwjak bwle, appoint khaijak bwle, chini samung se abo. Khe botrok se walai hinkhe nirok kobor, je walai hwnwi rok. Je borok omo hai khe nai bono ang transfer bo rohorkha, bono bo sidi. Transfer khai rohorkha, o bai borokno ang ani mokolo tongrwya. Tamkhe je onnai no nai soi tongnai, bo bo onnai hinwi ang uansukgo. Ya a bwrwino ang tongrwliya. Oino jaga o wansa bari o transfer khai rw. Abo le siliya de. Noksa nok ari bai bo suda walai. Noksa nok ari bai suda walai, tabo ang Agartala tongo. Nai nai phaidi, nirok investigation khai nai phaidi. Ang ani noksa nok ari bai wadi walai walaiya. Ang bui walai mano bo haino kwthar rwnani chesta khaio. Ta walai di hai khe chaya rok hinwi ang sao. Next, tabuk khe dophani chwla rok bai se walai tongo. Je siya borok hinkhe omo hai khe sanai walai hinwi, je sinai rok hinkhe ano bising bising kwbangma encourage rwi tongo, appreciate bo khai tongo. Bono walai bo hwnya borok teibo chajagwi encourage khai, appreciate khai. Chwng tamni bagwi hwnjak ba je borok chaya rok, borok phatra rokno kaham wngdi hinwi hwnkhe borok soi maya bono no walai hwn. Rodi tabuk chwng nukha ble, rape case, rape case rokno bo chwng chaya hinwi hwnkhe borok bono chaya wngjakya, sak sakno chajago. Ta obono chajagwino baksa busu rape case khaimani rokno, rapist rokno support khailaio. Abotwi kheno chaya wngjaklaio. Je support khaiya borokno, ang support khaiya. Khe support khainai borok rok khe ano chajakliya. Khe tabuk hai kheno increase, omo hai khe day by day baregwi tongo. Okhli rok bo chwng nukha, rape khaini hai khailai phio hinwi. Hwnkhe Telemra di chwng nukha, buphano bwtharo hinwi, tei bwrwi rok bo haino drugs chamani chwng nukha. Khe oboni bagwino chwng okra rok hinkhe ma hongo, ma sa kwbwi kwbwino dophano hamjaknai, haro muchungnai khe ma sa ma hono. Tamni khe chwng teibo nugo, kwthar Bible ang nugo je sinai rok khe uanama besi hinwi. Mane future o tamo wngnai aborok chwng uansugwi sisok lai khe chwrairokni bagwi uanagwi no ma khorai ma sago. Khe bono no chini borok rok khe walai hono hinwi. Jotono buji khna je socheton khe tongnai, conscious gwnang, awareness gwnang, dophano hamjaknai, haya wngjakno kirinai rok hinkhe no omo hai khe masa sogo. Hinkhe baksa hinkhe comfort zone o tongo. Buino hwnkhe ang naisrijaknai si, haya hwnjaknai si hinwi comfort zone o kwbangma tongo. Besi baksa ya chini society o kwbangma ang tak saya khe tong, hinkhe tongwi mano, matha betha khaina kwrwi. Tamni bagwi le ang aswk hwnjak sajak khe hwnwi tongna ba, tamni ang aswk matha betha wngna ba. Bui hai kheno ang bo aram khe chagwi tongwi, yathai bupragwi tongma kha mble. Ani bwkhao sudu hamjakmani bagwi se tabuk ang omo hai porinoto ba omo hai blame mangwi tongo, haya hwnjak tongo. Ani kuno dorkar kwrwi nirokno omo hai khe, nirok bai hai khe hwnjak tongnani. Ang bo aram khe tongmano. Kintu boni porinam belai hamya wngnai. Ang sago 25 bosorni pore hinkhe tamo wngnai, bupha bwsajwkno rape khainai, bwsala bumano rape khainai, omo hai soknai. Bwto bwthalai hano, bwsala buphano bwtharo, bupha bwsalano bwtharo, omo hai tong hano. Kintu rape bo omo hai sok phainai. Tamni khe chwng tabuk se khorai narwkya hinkhe obo hai wngwi thangnai, obo wngnaino. Khe haini bagwi nirok buchiwi nadi. Tamni bagwi tini ang saichung bwrwi buma wngwi nirok chwrairok bai omo hai hamya word sitra sitra khaijagwi, troll khaijagwi, meme khaijak tong. Ang bo siring siring tongmano. Phiyaba ani bisingo extraordinary nirokno hamjakmani bagwi to ma sago, hamjakya khe kuno dorkar kwrwi. Khoroksa oino jati ba wansa pha wngthung, oino jati pha wngthung, nirokno kuno din obo hai khe khorai glak, phwrwng glak, tamni khe borok hamjakya chwngno, nono, ano. Ang hinkhe hamjakmani besi kirigwi hamya wngwi ulo teibo nosto wngjakno kirigwi o kokrokno ma masa, ma khorai sogo, swkang swkang masa sogo. For example, rwdi chwraisani poriya khlai 9, 10 rok khe thangsa rok khe tongma rok nukha khe, basa bara rok tongma rok nukhe ma khorai, tabuk hai khe ta tongkho di, pora rwngwi chakri mangwi tongdi rok hinwi masa. Khe bono no chajakya wngnai rok omo hai khe target khai. Tei kaisa ang nukmani, omo khe sabai swijak kha, chwng Tiprasa sengkrak hinwi. Omo ang uansuk naimani ba nukmani je dophano hamjak, ha no hamjakmani phunugwi blasphemy khai tongbai khe obo twi belai khe kok hamya hamya swiyo, jeno borok, borok kaham, jatino hamjak, dophano hamjak, omo phunuklai. Khe oro A K Tripura hin tam swi, omo wngkhana ble kwbwi ti guruma hai chwla de bwrwi de sinijakya. Hinkhe omo ang nugwi ang uansugo je lekha poraijak, sijak, nukjak rok le omo hai hwnglak hwnwi. Je siya kuar bisingo tongnai borok rok no omo hai hwnwi kha kha. Hinkhe ang borokno advice khaio je kuarni ongkhagwi teisa pukuro pha phaibai sidi hwnwi. Sumudro thangmaya phano pukuro pha phaibai sidi hwnwi. Tamni khe chwng Tripura ni baire thangkhe Shillong rok kwbangma bwrwi rok khwnai bara bara rok kwbangma nugo. Hinkhe o borok rok abo hai rok thangwi bo nukya na, omo hai sanai rok. Hinkhe ang bono saphi haini hai omono sai mankha je nwng omo hai khe swima bisingtwi nwng belaino siya hwnwi. Hinkhe aini bagwi nini bwkhano kuar khaidi, uansukma kuar khaidi, tei kuaro tongyagwi pukuro phano phaina chesta khaidi. Tei kaisa ani post khaimano jolejakmani, omno kisa clarification rwna naio. Omo hai Tiprasa chwlarok sakni dophani bwrwirokno rape khaimang tongkhe ba bwrwirokni khao Tiprasa chwlarokno hamjakma kwrwi wngbai sinai ble hinwi sao. Omo hai khe mane August maso chini borokrok chini bwrwino romphremang tongkha. Hinkhe haini bagwi se omo hai khe hinwi sao. Omo hai khe, bomo hai khe haini bagwino a situation, a jora, a somoi, a nokbarni jorani kokno chwng bujina nango. Hinkhe tabuk omo hai khe, omo hai hinwi hwnmani mane, August maso chini Tiprasarok bar bar chini bwrwirokno romphrwi tongkha. Khe tei tamo hwn chini bwrwirokno horo beraio hwno. Khe horo beraiya phai si no thui tongma bo romphrejakmani chwng nukha. Hinkhe sikla chago, ri chikon chikon kano, abo hairok bo hongo. Hinkhe tak chwng nukha 7 years, 7 bosorni bwrwi le tamo sikla chakha, tamo ri chikon kankha. Aboni bo chwng bwkhao nango. Haini bagwino omo hai hino, omo hai rok hwnjagwi tongkhe ba Tiprasarok rape khai tongkhe chini bwrwirok bo dukho nangsinai ble hinwi hwnma se kwlai. Bwrwirok bo educated, expose wngkha, compare khaina rwngkha. Omo bwrwirok buini jaga thangkha, hinkhe buini borok bahai, chini borok bahai, hinkhe borok compare khaina rwngkha, hinkhe borok bo je jotno khaijakmani ba abono borok choice khaikhna hinwi hwnma se. Hinkhe haini bagwi ang koiwi chini chwlarokno bo, bwrwirokno bo care khainani bagwi. Tei kaisa ang oroni o omo related khoroksa bwrwi, chini borokno je Shillong o buini oro tongwi mani, bono Facebook o ang sinikha, je swngkha je tamo khai hinwi, bo bwsa majak, kaijak, bwsa chwrai tongo, hinkhe nokni kharwi Shillong o buini nogo tongmani. Khe tani bagwi ma tong, aswk bwsano nwng maya nangliya de, chwrai bwsano khibigwi samani, bwsai bai belai khe torture khaijak hinwi sa. Haino tongtwtwi, kisa kokrok sakheno chokrok wng phaiwi, darok bai kokjakna naiwi, haini bagwi nogo tongwi manliya, tongliya. Hinkhe omono ang sana naimani khe expose, mane aige chwng bwrwirok hinkhe omo hai khe khaijak phano hai bujak tokjagwi khusrugwi nok konao tongkhamu. Hinkhe takni chwrairok, takni bwrwirok hinkhe omo hai khe tongya. Nogo yakagwi thangmano borok expose mani omono ang bujo. Silha kisa misa siha khe mane kostono soimaliya, bujak tokjak khe tongya. Khe thangwi pai hinwi hwnmani kwlai. Tei kaisa hinkhe Tiprasa chwla educated number bwrwini slai kisa kuk at present education statistic. Ang pore rokha school o 27 years, 27 bosor ang school o pore romani. Class 9, 10 o hinkhe chwlarok bwrwini sai belai kom. Tak 9, 10 o bwrwi 30 jona hinkhe chwla hinkhe 11 jona, 12 jona. Ar bising si absent hinkhe aswk 27 bosorni go se ang hai khe nuk phai hinkhe a chwlarok aswk 9, 10 o se kom khe ayang kuchuk saka to kom wngsinai ble. Obo hai khe ani status o bo ang sai mano. Hinkhe chwng nugo tei kaisa hinkhe chini bwrwirokni bisingo Bonostholi hinwi rohorjak baimani. Bonostholi rok chini bwrwirok hinkhe tak doctorate degree rok, higher education rok kisa le tongmani nuk ta, hinkhe omono nugwi se ang samani chini chwla bisingo number kom hinwi. Bwrwirok hinkhe tei kisa wngkha, bwrwirok bo kwrwi no, haiphano aro bisingo chwng obo hai khe bwrwirok le opportunity mama ba Bonostholi rok thangwi porinani. O kok rokno masuk se ang sajak. Chini uansukmung tei tongmung si change khaina nangwi tongo. Chini uansukmani tongmani si change khaina nang tongo. Kaisa chini Doctor Johili no sama nukmani. Chwng rape case hwnkhe tinta factor tongo. Rape, victim tei rapist, orthat culprit. tei society. Hinkhe chwng khe rape khaijaknai victimize no si belai chaya khai, aboni kunu dos kwrwi. O rapist ni bwkha mokol si hinwi samani chwng khna. Hinkhe oro society, society bo haino bono accept khai nana nangnai. Kunu kok kwrwi kho bo, akol kwrwi de, tamo kunu kok kwrwi kho, o jora chwng bono comfort si rwna nangnai hinwi sama kwlai. Khe aini bagwi o tabuk thangnai August o je rape case no twi no omo hai je kok banglaimani, rape case no twi chwng nugo social media o bwrwi no hwno tamo tamo hwno hinkhe chwng hwnmani kwlai kha ta, ta hwnkho di bono, bo to hai se victimize, bwkha mane trauma o wng tong, mental physical trauma o wng tong. Salaite salaite omo hai sok phaima se. Tei kaisa hinkhe Facebook tei YouTube o o issue no twi sanairokni kokno ang kisa rwgwi sasinai. Baksa ba kaham sakha, khoroksa bwrwi sakha kaham no. Bo hwnkha khe kwbwino sani kisa kirijagwi sakha, ang qualified hwnya o, bo qualified, qualified hinwi sakha, ang upojukto hinwi se sama jaga o. Hinkhe oroni kisisa pherkha. Hinkhe tei kaisa chwrai bwrwi, bo hinkhe aswk mature wngya. Khoroksa borok ano double standard hwno. Double standard bo tamo khe hwn hinkhe, bahai khe hinkhe 2018 o Kok Tripura o je sama bai taklai bosor 2020 ni sama no borok milijakya, haini bagwi double standard hwno. Khe abo borok pura bo porwi naiya ba pura bo khwnagwi naiya. Je video no full khwnanani nango chwng bujinani hinkhe. 2018 o je chini borok bui bai kaijakmano salai tongmani. A jorao hinkhe chini bwrwi rok belai khe khangrai rok bai kaijakmani lonwi tongo. Hinkhe aphuru o kokno samani. Hinkhe 2020 o hinkhe je Ananto Debbarma je chwrai bwrwi bai affairs tongwi aphuru kwbangma jolelai salai tongphuru samani. Hinkhe aboni bagwi miliya wngwi mano. Haiphai se pura video naikhe buchigwi thangnai. Hinkhe double standard hwnmani. Hinkhe tabuk bono ang obo hai kok rok boni bukhuktwi mwchangjaya, tamokhe ang nukha boni background hinkhe theology porejak, hinkhe abo hai rok khe samani mwchangya. Tamokhe boni sak bo haino double standard kaile triple standard si wngwi tong. Bo Tripura o tongo. Boni abo uansukmung double standard uansukmungno bo swkango khe politics ya, ta khe politics wngnai, abo hai rok khe wngmani boni bo double standard, even triple si kwlai tong. Ya abono ang chaya hwnmani ya, ang bo chajagwno. Tamni hwnkhe khe somoino buchigwi, situation no buchigwi chini uansukmani ba ideology change khai ma tong. Obo hai no chwng aswk ekhregwi buini uansukmungno teisa buchina nango ba situation, a particular situation, a jora, jaga, abono chwng buchina nango. Tei kaisa borok hinkhe chini borokno bo aswk khe buini borok bai rohorna muchukya wngmani nukjago, buini borokni thwi hinkhe soitanni thwi, chini borokni khe kwthar thwi hinwi samani. Bo obo hai rok samani khe baseless. Tamokhe kuno laboratory o no obo hai khe nukjakya, bukung kolokni thwi hinkhe soitanni thwi, bukung barani thwi hinkhe kwthar thwi hinwi. Tei khoroksa khe chwrai, bo belai buchijak, uansukna kwrwng, samani bo sahos khe sabo sai mano, kwbwino sai mano, nangmani sasokha, ang bono belai belai khe hambai ma rwo. Boni o sahos khlai kwbwino kiriya khe sama bagwi bono ang hambai ma rwo. Bui kwbangma o jorao chaya hin sanai dol bang khe ayang tei dol kwbangma wng thani bo chamano kwrak kwbwi khe sama bagwi ang bono hambai ma rwo. Tini takhuk Bisram bo sagwi, bo ano hamjagwi, respect bo khaiwi, obo hai hin sagwi, yes, ang bo hamjagwno. Ang belai belai khe nirokno jati dophano takhuk bukhukno hamjago. Hamjakmani no phol tini ang omo hai manwi tongo. Hamjagwi nijeni ani durbolota hai khe belai khe hamjakmani bagwino jotono no apon khe nago, sakni bwsa hai khe nago, sakni takhuk bukhuk hai khe nago. Hakhe borok hamya lamao thangjakno kirigwi se omo hai khe sarwkmani, omo hai khe ma sago. Hinkhe obono ani durbolota. Hinkhe a sarwkmani o chayarok tongkha khe ba jotono nakar bai di. Tamni khe ang khe nijeni bwsa hai khe, nijeni nok hai khe se sala hinkhe, nirok hinkhe obo hai khe kha kakaya hinkhe hwnjakmani, sajakmani, ninda rwjakmani, chikon khe phunukjakmani hai khe no uansuknai. Hinkhe hamjakmani bagwino jati dophano hamjakmani, nijeni culture no phunuknani, narwknani bagwino ang YouTube channel rok bo khulogwi belai khe kosto kosto khe content rok swnamwi presentation rwo, jate chini chwrai rok nugwi swrwnglangthwng tei chini culture risa rignai rok, ri wasa rok aborok tongrwkthwng hwnwi ang botorokbo content khai. Hai khe ang bo haino aram khlaino tongma kha. Phiya ba oro ang kaisa khatungma hai wngkha je o issue no twiwi Facebook ni baksa baksa chwla rok thansa khlaiwi, socheton khlaiwi khorang tisa laimani, mane favor khlai laimani abo nukha, abo ekdik diya kaham, omo hai kheno bachathwng, omo hai kheno kha nanglai bachathwng hwnwi ang naimani. Phiya ba side kaisa khe hamya, hamya issue no twiwi je rapist rokno favor khaiwi, rapist rokni defend khaiwi bachamale hamya. Tamkhe rapist rokno teibo chwng encourage rwo. Nirok se ano wansa bai kaijakna bagwi encourage rwo hwno. Tabuk nirok indirectly rapist rokno instigate khaiwi encourage rwmani kwlai. Tamkhe o je problem, o issue tam theke start wngba rapist, rape khaimani theke si start wng. Hai khe se chwla bwrwi hwnlaiwi sok phai. Hingke nirok tabuk o issue o chwlani favor wngmani mane no nirok indirectly rapist no favor khai tongo, defend khai tongo. Aboni bagwi chwng nukjakha 17 tarik Biswakarma o haini hai chwla kwtham rape khai Jirania PS o tilangjak. Ani uanama hwnkhe hai baksa khaka chwla ba chwng mwsangya rape khai mano. Bwrwini bumarok khe uanai ma tong, chwlani bumarok khe baksa baksa ta joto ya, baksa baksa khe ani bwsa chwla hwnwi ba chwlarok bo haino chwng chwla hwnwi uansugwi tororok khe tong. Ang amno kirio, chwng jotoni nukhungo no chwla bwrwi tongo, buma, bahanokjwk bwhwi tongo, saboni kwpalo kwlainai, sabo rape khaijaknai, sabo rape khaiwi jail o chojaknai ba capital punishment rwjaknai, abono se ang kiriwi masa sogo. Hingke omo chwng chwla bwrwi hi tongwi wngya, jotono thansa khlaiwi rape culture ni against o chwng movement se khaina kwlai. Hingke tabuk paithago ang koima hai wngnai, kaisa suggestion hai wngnai chini takhuk Bisram no, tamni hwnkhe bo to chini khoroksa leader kotor, chini youth rokni bo, student rokni bo kaisa kotor. Hingke obo suggestion hai bo, koima hai bo, omo hai chikon makon rokno important rwyagwi nangkukmani issue rok nirok aro se involve wngkhe chago. Specially student ni ta kwbangma problem tong, baksa stipend maya, baksa bo job maya hwnwi andolon khai tongma nugo, tei Kokborok jaga chakma rok se wngwi tongo. Khe abo rokno se nirok student ni leader rokno ang koiwi botrokno se saktharwi movement khai khe chanai. Ano twi omo hai movement khai ba omo hai aswk kotor movement khaiyani rok chanogo ba warn roma rok khe ang khe mwnwi kothok hai se wngjak. Tan lab wngnai, mungsa lab wngya. Ang le saba, ang mungsa ya. Hingke oro kuno somoi rok ani proshno se bachaya. Nirokni energy, time, somoi rogwi kuno lab kwrwi wngnai. Ang kuno buya. Ang tini tongkhe khna kwrwi saichung chung. Nirokni kwbangma khlaithai tongo. Abono se nirok khaina khlai. Hingke tei kaisa hingke jekuno somoi first hand, first hand khobor nana nang. Buini theke, buini hoite hai siphu, hai siphu hwnwi bui sama bai leader rok hingke bisas khai action nana kwrwi. Buini khuktwi hingke misinterpret wng mano, meaning double khe phai mano. Chwng whisper game rogo sai mano, borok kwbangma dari khaiwi puilani khoroksa jekuno kok sadi ba "I love you" hin sai rohor pai si, sate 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 last hwnkhe "I hate you" hin se khwnai na, aswk khe se doro. Hingke haini bagwino ang nono please koiwi buini khukrok bai kisisa video ni kisisa part rok khwnama bai abo hai khe act tang thung hwnwi ang koi. Leader hwnkhe in detail sak sak no thangwi khna nangnai, spot visit khaina nangnai, fact finding khaina nai. Tai ano jolina swkang, ano hona swkang, nwng khoroksa swkni oro ani phone nai, phone bai phano phone khaima kha. Hingke si clear wngkha mo. Tei kaisa ani suggestion, ta rape culture eba rapist rokno aswk kok banglai hinkhe chini customary law rogo rapist ni punishment bahai wngnai, aborok chwng include khaina nango. Ang kha kao obo hai rok khaijakya khuna hwnwi. Hinkhe rape culture bai marriage oro chini o discussion no belai khe sok paikha. Marriage rokni to tongnano kaimani rok niyom kanun rok chini customary law swijak tongkhna. Hinkhe haiphano o rapist no bahai khe chwng punishment rwnai aborok swi khe teibo chanai. Haini bagwi ang aswk kolokma samani, kwdwkma samani tei Facebook o salaimani, swilaimani jotono chago chaya kaham hamya thunwi chwrairok bo haino aswk khe meme troll khaikha, borok bo haino omo hai ta khailang sithung, ano khaikha khaikha, buino ta khailang sithung hwnwi ang sao ba koi pha hwnwi mano, hinkhe ani rok bo haino kwbangma chaya rok pha tongkhna, hinkhe chwng jotono ma nakarlainai. Aswk chwrairok bo omo hai rok khe kwbangma ani nukhungni chwla rok soho, ama soho khlaibaikha, haini bagwi chwng jono waisa nakarwi ma hamjak phinai, ma poknai, hinkhe omono bwkha twiya khlaiwi yachak lainai, chaya tongkhe ba chwng khibilainai, chamarokno khe yachak narwklainai. Chwng haino hai chwng takhuk bukhuk bwsa bwtwi buma bupha tongma hai khe tonglainai. Hinkhe haiphano paithago ang thanks rwnai, hambai rwna muchungo. Aswk troll rok, meme rok, ba Facebook o post rok khaima bisingtwi kwbangma direct, indirect tei bising rok message twi ano kwbangma support khai tongnai rok, hamjagwi tongnai rok, kok kaham sai tongnai rok, somjogwi tongnai rokno ang hambai ma rwo. Belai belai khe hambai. Obo hai kwbangma tongo jara businai sijak rok hwnkhe khe belai khe supportive kok rok sawi ano khakchang rwi tongmani bagwi. Hinkhe je chwrai ba je borok ang chwrai hwnsinai je omo hai troll rok meme khai tongnai rok borok jotono below 40 eba 30 rok se wngnai. Khe borok ani bwsani soman hinwi ang uansugo. Haiphano besi yaglai thangkhe khe obo chaya, ulo buino bo ta khaidi. For example, comedy rok khai mano, phiyaba sexual di thangkha khe ang belai kheno bwkhao agat nango. Teibo ama kwthwino sano nirok yakaliya, aboni bagwi ang belai khe kha nangkha. Nirokno aswk kosto khe omo hai rok rwng tongmani, nirok omo hai dugan rok, flex ni, flex romani dugan rok khai khe belai khe chago. Aborok kwrwini bagwi ani bwkha belai khe dukho nang, bwkha dugwi tong jephru phano chini flex dugan rok kwrwi, chwrai rok achuknai rok kwrwi hinwi ang bwkha dui tongmani. Phiyaba nirok aswk se kwrwng tabuk nukjak kha, haini bagwi nirokno hambai. Khe tei khoroksani chwrai, abo tei khoroksa chwrai no belai belai khe ang hambai ma rwo, boni giyan gwnangni kokni bagwi, boni comment kaham khe ano rwma bagwi ang bono hambai rwma si, bo tamo swi, tamo sakha, nirokno si hambai. Omo hai wngma bisingtwi chini society ni, chini dopha o je uri chai tongmani abo nukjak kha hinwi chwng sai ma kha, chwng uri chamani tak silaha hinwi. Aswk khe boni giyan gwnangni uttorni bagwi ang bono belai belai khe hambai ma rwo. Tei kaisa ang sak sakno tororo hai ma tongo. Chini Tripura o 12 lakhs ST tongo. Aro bisingo 6 lakhs ba 5 lakhs ba bwrwi wngkhna. Borokni wngwi, borokni representative wngwi ang je rape case rokni defend khaiwi, je favor khaiwi ang sagwi tongmani bagwi ang sak sakno belai khe kwpal kaham ma tongo. Hinkhe omo hai khe teibo ano chubanai tongkha khe teibo chwng bwrwirok safe khe tongmano, kahamo tongwi mano hinwi ang mone khaio. Phiyaba khoroksa bwrwino ang belai khe hambai ma rwkha. Bo omo hai khe ang defend rwi tongmani bagwi, bwrwini rape case rokno defend rwi tongmani nugwi bo bisingtwi phano bo sakha, "Ta uanadi, nwng si swkang agungnai ba hojak sinai, dukho ma sinai, nwng wngkha Mother of Tripuri dopha," hinwi bo sa. Tripuri dophani buma haini bagwi nwng kosto mano, chini borok rokno bo kaham khaina muchugwi omo hai khoraimani samani bagwi nwng hai khe hojagwi sajagwi tong. Ta uanadi, bwkha dukho ta nangdi hinwi bo sakha. Bono belai khe hambai. Hinkhe tini aswk wngthung, ang tini chaya chukya sama rok tongkhe jotoni thani haino hai ang nakar sano, ang haino hai sao je joto ang kok samani aro ang exclude ya, ang bad thangjakya, ang bisingo no tongo. O kok samani bising, for example, tamo chukya rok, tamo tamo rok sama rok, ang Ano bad khai saya, ani nukhungno bad khai saya, chwng jotono oro include tongo. Hai phano ani nahormani hwnkhe omo hai sama bisingtwi chini borok rok socheton wngwi bwkhao jit wngwi chagwi hangwi de thangno abo hai. Hwnkhe tabuk nubo nukjakha baksa, jit kagwi tongkha, jit kajakma rok nugo. Hwnkhe ang bono koio, jolegwi naisrwi jit kamani hwnkhe ba ano nakardi. Jit kamani kaham digi positive hwnkhe ba belai ang khatungnai. Aswkno wngthung, tamni khe angbo jit kagwi tini aswk jora twi bachago. Chwrai tongphuru ang rwngya, siya hwnjakmani, pora daiti maya rok hwnjakmani, ani bwkhao jit kagwi no poregwi amo hai khe ang bachago.